Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan sayyidana abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu min khairil quruni ibni Adam qarnan fa qarnan, hatta kuntu fil qarnil ladzi kuntu fih." Sadaqallahu maulanal azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari di dalam tiep watée beusabe-sabe hana pri-pri geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat dan nikmat, seuhingga deungon kudrah dan iradah-Nya lah bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat tameusapat tameuduek rapat bak saboh teumpat di halaman dayah nyang geutanyoe cinta, deungon maksud dan tujuan kasad nyang ikhlas, niet nyang jroh, takeubah rumoh talangkah bak teumpat nyang lagée nyoe rupa, untuk sama-sama tajak deungoe mau'izah, sama-sama tajak deungoe naseuhat, nyang mudah-mudahan peurteumuan geutanyoe bak malam nyoe beurmanfaat, baik di dunia maupun di akhirat, deungon peunoh harapan peurteumuan nyoe mendapatkan barakah, mendapatkan hidayah, mendapatkan taufik serta ridha-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan sejahtera beusabe-sabe hana pri-pri geutanyoe meulakée bak Allah, semoga selalu tercurahkan kepada Sayyidina wa Habibina وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Kepada keluarga, kerabat, sahabat beliau sekalian, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para alim ulama yang muktabar sebagai sirajan munirah. Ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama kepada ayah pimpinan balée bersama umi dan keluarga. Ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama kepada seluruh gurée dewan guru nyang neumeureu'euh-reu'ah, neumeususah payah uroe maupun malam di dalam neudidik aneuëk geutanyoe. Kiranya Allah beuneubi kepada beliau banmandum balasan yang setimpal, itulah syurganya Allah, syurga Jannatun Naim. Dan geutanyoe meulakée bak Allah, aneuëk geutanyoe sibagoe talabah dan tawalib, Allah jadikan sebagai permata indah bagi geutanyoe sebagai dua ibu bapa dalam kehidupan dunia. Kelak aneuëk nyoe banmandum hendaknya Allah jadikan bahagian daripada aset geutanyoe dua droe ureuëng syik, takkala lé geutanyoe tawoe tameurumpok deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, hendaknya Allah jadikan aneuëk geutanyoe banmandum menjadi aneuëk yang saleh dan salehah. Sekaligus ta'zim wa ikraman ulôn tuan kepada abon, abia, abi, abah, pimpinan balée dan pimpinan dayah nyang na di dalam gampông Keudée Bungkah ataupun sekitarnya, nyang ulôn tuan peumulia Abu Imum Syik, Abu Imum Meunasah, Teungku Keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ketua pemuda bersama jajarannya, para undangan unsur muspika maupun unsur KPA, wal khusus kepada talabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk kamoe, santriwan dan santriwati, pula kepada teungku operator sound yang senantiasa setia mengoperasikan soundnya, juga kepada teungku operator channel Miftahul Jannah, YouTuber bersama subscribe-nya, juga kepada teungku protokol nyang ka neuprotokoli ulôn tuan neuyue langkah di ateueh mimbar nyang indah persiapan malam kedua. Mudah-mudahan deungon barakah mimbar dayah, wujudlah bak malam nyoe mau'izah hasanah, menjadi bahan renungan, khususnya bagi ulôn tuan pribadi, sekaligus menjadi bahan pertimbangan bagi abu-abu, umi-umi, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, adik abang, sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, sigohlom jiôh ulôn tuan meututoe, sigohlom panyang teulanjô ulôn tuan peugah haba, teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Nyang peurtama kaitan deungon suara ulôn tuan nyang kureueng meundukong, pula kaitan deungon keuseuhatan ulôn tuan nyang ka kureueng meumadai, Teungku meutuah. Hendaknya dimaklumi karena nyoe buleuen Molot. Nyang keudua, peunyampaian ulôn tuan teukadang kengkeueng sikrek saho hana meuho titik koma, atawa kadang konsep nyang kureueng selera, narit nyang agak gasa di sana sininya, meusipak keunoe meupék ulée, nyoe banmandum teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, ulôn tuan yakin nyang ka trok keunoe malam nyoe banmandum mengharapkan yang namanya syurganya Allah yang penuh kenikmatan. Kon nyoe meunan? Na nyang hana galak tamong syeuruga? Ban bandum geutanyoe galak tamong syeuruga, Teungku meutuwah. Walau dianya itu bukan ahli ibadat, walau dianya itu merupakan ahli maksiat. Ban bandum geutanyoe yö keu neuraka, nyoe peue kon? Na nyang hana yö keu neuraka? Na. Soe Teungku nyang hana yö keu neuraka? Nikita Mirzani. Woi peugah ijih idék peugöt konser dalam neuraka. Ipike jih neuraka nyan lagèe lapangan Blang Padang, ipike. Maka siapa mereka yang berhak memasuki syurga Allah? Ci kalon na roh geutanyoe dalam. Maka orang-orang yang berhak memasuki surganya Allah, itulah mereka yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soe teuma ureuëng nyang toe deungon Allah, itulah mereka yang senantiasa bersih hatinya. Maka Rasulullah bersabda, "La yanzuru ila suwarikum." Allah tidak melihat kepada ganteng atau cantiknya dirimu, "wala ila amwalikum," tidak memandang kepada banyaknya hartamu, "walakin yanzuru ila qulubikum," akan tetapi yang dilihat oleh Allah adalah hatimu. Bila mana tapeugah ureuëng nyang paleng kaya, nyang leubeh beurhak tamong syeuruga Allah, maka Karunlah orang yang pertama. Tapi apa yang terjadi? Si Karun itu pun ditenggelamkan oleh Allah bersama hartanya. Meunyoe tapeugah ureuëng nyang paleng rayeuk pangkat, nyang leubeh beurhak tamong dalam syeuruga Allah, maka Fir'aunlah orangnya. Pakon tapeugah meunan? Karena Fir'aun ban lahé kon menjadi pangeran. Tetapi apa yang terjadi? Si Fir'aun itu pun ditenggelamkan oleh Allah di dalam Laut Merah bersama pasukan dan kerajaannya. Maka soe nyang paleng beurhak tamong syeuruga? Itulah mereka yang bersih hatinya. Allah hana geukalon keupada wajah geutanyoe. Teukeudi meunyoe tapeugah ureuëng inong nyang cantik-cantik nyang tamong syeuruga, maka ka kheueh nyang tamong-tamong syeuruga peureuté Krisdayanti, peureuté Asanti. Teuma meunyoe peureuté si Aton, si Nunung, asoe neuraka. Nyan kan. Andai kata nyang ganteng-ganteng tamong syeuruga, maka nyang tamong syeuruga peureuté Ariel Noah, ulôn tuan. Meunyoe peureuté si Bokir, si Boneng, asoe neuraka. Tapi Allah tidak melihat yang demikian. Soe nyang leubeh beurhak tamong syeuruga? Mereka yang bersih hatinya. Lalu timbul pertanyaan, pakiban cara Teungku tapeugleh até sehingga lé geutanyoe seumaken toe deungon Allah, agar geutanyoe mendapatkan saboh hak untuk menikmati surganya Allah? Caranya itulah dengan mengenal Allah. Meunyoe Allah hana taturi, Teungku meutuwah, Abu yang berbahagia, yang pertama, udeb geutanyoe akan senantiasa gundah. Udeb geutanyoe akan senantiasa susah. Udeb geutanyoe akan senantiasa gelisah. Yang kedua, meunyoe Allah gohlom taturi, maka ubena amal keubajikan nyang geutanyoe peubuet hana makna. Ubena amal keubajikan nyang geutanyoe keureujakan akan sia-sia. Maka turi Allah merupakan prioritas pertama nyang ka geususon lé ulama deungon nama ilmu tauhid. Maka beuet tauhid ilée. Meunyoe Allah hana taturi, peue nyang tapeubuet sia-sia. Hana, hana. Walau pih na tan meuguna sia-sia hana-hana. Walau pih na tan meuguna, hana geukira. Hana guna meuratéb lam udeb sabe ibadah, hana guna meutuwah, Allah taturi hana. Hana guna lam udeb, ratéb sabe bak lidah, meunyoe tan taturi Allah, saban cit asoe neuraka hana. Hana, hana meuguna, bandum nyan sia-sia, bandum sia-sia. Maka turi Allah ilée. Soe Allah? Soe Allah nyoe? Hai, Allah nyan soe? Tuhan. Tuhan nyan soe? Allah. Allah nyan soe? Tuhan. Tuhan nyan soe? Lôn hom ngon nyoe. Nyan kan. Soe Allah? Saboh zat nyang wajéb na. Nyang na hana meukareuna, wajéb taseumbah deungon seubeuna-beunarnya. Lôn ulang. Soe Allah? Saboh zat nyang wajéb na, nyang na hana meukareuna, wajéb taseumbah deungon seubeuna-beunarnya. Watée tapeugah Allah wajéb na, beurarti geutanyoe makhluk harôh na. Pakriban maksud wajéb na? Na Allah, kareuna hanjeuet na hana. Seudangkan na geutanyoe harôh na. Pakriban maksud harôh na? Na geutanyoe manusia, kareuna ka gadôh hana dan gohlom meurumpok deungon hana. Geuistilah, Allah wajéb na deungon bil wujud, geutanyoe harôh na deungon bil ijad. Na Allah hana meukareuna. Beda ngon na geutanyoe pakon na, kareuna ka geupeuna lé Allah. Pakon na, kareuna ka meusapat mak ngon yah. Allah tidak demikian. Dan Allah lah zat yang berhak disembah sebenar-benarnya. Pakon? Karena hana laén meusaboh pun zat yang berhak disembah. Pakon hana? Karena hana zat laén yang sempurna memiliki sifat istighna dan iftiqar. Maka óh watée takheun, "La ilaha," hana Tuhan yang berhak disembah, "la ma'buda minhu illallah," kecuali zat yang berhak disembah, itulah zat yang bernama Allah. Allah ilée beutaturi. Na yakin neumi, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah Maha Kuasa ateueh segala-galanya. Na yakin? Beutôi. Idroeneuh Teungku na yakin Allah Maha Kuasa ateueh segala-galanya? Yakin Teungku? Biet-biet yakin. Pakon cit watée tinggai breueh malam siaré teungoh ka susah. Nyan kan. Lé geutanyoe yakin cuma tinggai lam até. Óh watée keujadian i lapangan yakin nyan ka gadôh. Yakin Allah Maha Kuasa, yakin. Watée tinggai breueh siaré teungoh ka susah, alah, pakriban cara breueh siaré teungoh aneuk lapan. Isinyak meutuwah pih óh watée seumajoh pih hana gét ék lapan aré lam siuroe. Nyang keunan tahitong kabu, ya, ya, sinyak mantong meunyoe seu-i-seu-i habéh dua aré. Tinggai siaré i teungoh ka susah tu. Di mana keyakinan anda? Bila mana lé geutanyoe yakin keu Allah Maha Kuasa, hana susah, hana geulisah. Andai kata siarée siteungoh nyan seb keupada aneuëk dan peurumoh geutanyoe singoh uroe teungku meutuwah, maka sunggoh siarée siteungoh han akan meutamah. Seandainya siarée siteungoh nyan han seb keu aneuëk dan peurumoh geutanyoe singoh uroe, maka Allah pasti akan geutamah ateueh jalan nyang hana geutanyoe sangka-sangka. Maka modal pokok saboh sagai. Toh modal pokok, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe sibarangkasoe nyang takwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar kepadanya dan Allah akan memberikan rezeki kepadanya daripada jalan yang tiada dia sangka-sangka. Takwa kepada Allah. Beumakna takwa, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Peubuet peue nyang geuyue lé Allah, keubah peue nyang geutham. Insya Allah akan geubri jalan keluar daripada berbagai macam masalah, Teungku meutuwah. Teungku, ilong Teungku utang 200 juta, Teungku. Hai, nyang peurhot geutanyoe lam utang supo buet-buet Allah Taala. Meunyoe Allah mampu geupeurhot geutanyoe di dalam utang, yakinlah Allah pula mampu geuangkat geutanyoe daripada utang tersebut. Yang penting, may yattaqillah. Ka lheueh geumeujanji lé Allah bak geutanyoe, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." I langét hideh Allah ka lheueh geuteutapkan hak rezeki keu geutanyoe dan peue mantong nyang meukayét ngon diri geutanyoe. Langkah rezeki peuteumon mawöt nyan ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala. Hana peue susah dulu. Makanya kon sering tameudoa, "Allahumma in kana rizquna fis sama' fa anzilhu." Ya Allah, meunyoe rezeki lôn mantong di langét, neupeutreun keunoe u donya. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu," meunyoe mantong teuthom lam pruet donya, neusuet keunoe u luwa. "Wa in kana ba'idan fa qaribhu," meunyoe mantong jiôh, neupeutoe keunoe beutrok bungka. "Wa in kana musiran fa yassirhu," meunyoe sulet kamoe dapati, neupeumudah, ya Allah. "Wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe mantong meujampu deungon nyang hareuem, neupeugleh, ya Allah. Ka lheueh geuteuntukan hak rezeki keu geutanyoe, hana peue sulet, Teungku meutuwah, hana peue susah dan gundah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang meulata-lata di ateueh bumoe Allah, melainkan Allah ka lheueh geuteutapkan rezekinya. Nyang susah peue? Ha, cicak na neuturi neuk. Na neuturi cicak. Peue makanan cicak nyan? Nyamok, hana nyambong neukalon. Nyamok meusayeueb, cicak hana sayeueb. Tapi na maté cicak gara-gara hana ipajoh nyamok? Hana, keucuali ipeuti ngon karét lewat nyoe. Iban cara Allah geubri eumpeuen keu cicak padahai nyamok meusayeueb, neukalon lam Keujadian. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu nyamok ijak bak cicak. Na reuncana talo ngon cicak, Teungku. Makanya hana peue susah rezeki. Sikadeh geuteutapkan lé Allah Taala. Bahkan kon cuma rezeki ni, sering lôn peugah-peugah dalam setiap majelis taklim, termasuk judo geutanyoe ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala. Ka lheueh. Soe judo geutanyoe, nyan ka na dalam keuteuntuan Allah. Lé geutanyoe boleh saja berkeinginan, tapi keinginan geutanyoe tidak akan berlaku bila mana bertentangan dengan keinginan Allah. Neueu lôn boh contoh. Di geutanyoe kadang-kadang awai ka meuturi ngon Abang Din kadang. Bahkan ka lheueh geujak ba tanda lé Abang Din nikah sithon keumudian, Bang Din, Bang Din, Bang Din, Bang Din, ban nikah ka ngon Bang Don. Pakon Bang Don teungku kon Bang Din, pilihan geutanyoe silahkan Bang Din, keutetapan Allah Bang Don, teutap Bang Don nyang cocok peulakoe geutanyoe. Karena peue nyang ka geubri lé Allah Taala keu geutanyoe nyang sesuai ngon diri geutanyoe teungku. Geutanyoe banmandum nyoe produk Allah. Nyang paleng teuoh diri geutanyoe Allah. Tapi hana cocok teungku, geutanyoe tanilai ngon nafsu teungku, makanya kurang cocok. Padahai nyang ka geubri lé Allah nyang keunan nyang cukup cocok. Man lakoe lôn Teungku nyan kapah Teungku, cukôp mantap, Pak. Kon Teungku, siat geuteunak Teungku, mairon kon jeuet neucit. Berarti seri. Kon meunan Teungku, na pernah Teungku kon, teungoh malam Teungku, teungoh bot teungeut Teungku, geublueng u yup ranjang rot Teungku meutuwah. Keumong tanak-tanak biru gatok-gatok lé Teungku, man göt lakoe modern nyan, göt, göt. Hai Teungku, geublueng teudiban neupeugah göt, makanan semua. Gara-gara droeneuh kadang uroe hék neuseumeurah dua boh ayam itam raya, atawa kadang neujak seumula keudeh u jalan bandara keudeh. Ujoe buet meuteungeut ngon teungoh malam. Geutanyong lé lakoe kadang-kadang kureueng göt paih neudeungoe, "Hai dek, na jadeh kapayeh eungkôt?" "Yoh, payeh-payeh," atau pam geublueng. Watèe geublueng u yup ranjang rot keumong tanak biru gatok. Gara-gara rot u yup ranjang neubeudôh inan neujak bak mon neujak tueng uduk. Lheueh neutueng uduk neuseumayang sunat dua rakaat. Andai kata hana keunong blueng malam nyan, ék na meuseumayang. Soe göt keunong blueng hana. Lheueh neuseumayang neuleueng dua jaroe, neuklik neumo, neurôk ié mata, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neukalon Abu Sinyak lôn, ya Allah. 12 thôn ka lôn meurumoh tangga ngon gobnyan, ya Allah. 12 boh sinyak ka lôn meuaneuk ngon gobnyan, ya Allah. Tapi gobnyan hana meuubah-ubah akhlak, ya Allah." Nyan neueu. Andai kata hana keunong blueng malam nyan, ék na klik mo rôk ié mata meudoa bak Allah, na. Kadang-kadang meunyoe geugusok-gusok, geuurot-urot, meuseumayang suboh tan jaga, soe göt keunong blueng hana. Göt keunong blueng. Makanya peue nyang ka geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, itulah yang terbaik. Maka neujaga lakoe beugöt-göt dan deungoe mi. Han meurumpok lé lakoe nyang model lagèe nyan kali keudua hana barang. Teungku, hawa teuh Teungku kaya, hai. Kenikmatan, kesenangan, kebahagiaan itu tidak tersimpan di balik kekayaan, biasalah. Kadang-kadang geubri seunang bak geutanyoe lé Allah deungon seubab gasien. Andai kata kaya lé geutanyoe akan susah, makanya bèk lakèe-lakèe nyang gohlom geubri, teurimong apa adanya. Leubeh-leubeh lom geutanyoe peurumoh-peurumoh nyang kureueng lagak wajah, bèk lakèe-lakèe kaya. Keutika lakoe ka kaya, nyang geupeurbaiki peurtama peue teuma? Rumoh ilèe. Lheueh geupeurbaiki ka rumoh lagak, nyan peue teuma lom geupeurbaiki? Moto. Rumoh ka lagak, moto ka lagak, geukalon ateueh hi peurumoh hana layak, geupeurbaiki peurumoh ka meutibah lom. Maka bèk lakèe-lakèe kaya. Lagèe-lagèe na laju. Na neudeungoe? Syukur apa adanya, bèk galak lagèe gob. Nyang takalon lé geutanyoe deungon mata ulèe gohlom teuntèe lagèe nyan asli teuh. Takalon gob rumoh meutingkat, moto meukilat, sang-sang udép cukôp seunang gohlom teuntèe. Pat tateupeue óh watèe maté. Geuhôi kamoe peureté teungku-teungku jak bagi peuraék. Rupanya le utang ngon harta, berarti lam masa udép nyan lagèe kungkong lam ulèe geuh. Hana keunikmatan Teungku meutuwah. Pernah bak saboh watèe peungalaman pribadi lôn tuan. Geuteulepon lé sahabat ulôn tuan nyang saboh beuet awai rajin di Mudi Mesra. "Teungku Husni, keunoe neujak bak lôn, peue teuma na tapajoh boh drien," geukheun. "Oh, ka neublah lam boh drien nyan?" "Kon, atra gob lôn jaga." Meulôn jak teukeudeh Teungku watèe PTP keudeh. Ban trok keudeh cukôp weueh takalon Teungku meutuwah. Rumoh ka meutumpang ngon trieng, bintéh teureupai, bubong-bubong ôn, na ruhueng meudua blaih boh Teungku meutuwah. Teungoh ulôn tuan duek-duek bak seurayong rumoh, tiba-tiba ujeuen raya Teungku. Teungoh ujeuen raya geukheun lé beuliau, "Teungku, inoe neuduek siat beuh, lôn tamong u dalam ilèe siat." Göt. Watèe geutamong u dalam, deuh lôn deungoe dari luwa Teungku meutuwah, geumeukhem-khem ngon peurumoh geulam rumoh cukôp seunang. Cukôp seunang Teungku. Jadi peunasaran lôn, pakon seunang geutat-that ilèe lam rumoh. Watèe geuteubiet meulôn tanyong teuk, "Hai, pakon seunang that-that ngon aneuk miet meunoe dalam?" "Alah, hai Teungku meutuwah, hana lôn tu'oh meupeugah, bukon rai lé. Ruhueng bubong 12 boh. Ayan dua boh, teungoh lôn theun keudeh tireh rot deh, lôn theun keudeh tireh rot deh. Geumeuseunang-seunang ngon peurumoh bak theun-theun ie tireh, meukanan laju." Makanya kebahagiaan dan kesenangan hana meucéh di balik. Maka bék galak lagée gob. Bék óh watée neukalon igob ijak ngon lakoe imeululuek jaroe ka neukheun bak lakoe, bang galak teuh lagée jih. Neu jih pakriban mesra ngon lakoe, ho ya ijak imeululuek jaroe, ijak bak keuneujok, ijak bak pesta, aneuk nyan lom ijak bak keudè, neu dua geuh. Hai, gohlom teuntée mesra nyan tanyong bak peue pihak ilée. Watée tatanyong bak peurumoh, "Eh, ka kok mesra dua ngon lakoe?" "Nyo mesra." "Man pakon cit dua ka meululuek jaroe, kok cemburu ka nyan taho ngon peuleueh teuh nyan." Makanya nyang geutanyoe kalon lewat mata telanjang belum pasti nyan keu nyan lagée nyan keunyata. Maka nyang upload-upload bak Facebook nyan biasa tan nyan. Kali upload untuk si onti ata barosa. Ya, nyan hana nyan ibu. Kadang si bandum geumiyueb mulai rumoh. Maka nyan lagée udeb geutanyoe uroe nyoe itulah nyang terba hana peutiyueb kaya dulu. Hék mantong tatiyueb kaya. Watée tatiyueb kaya tu, kaya iplueng beureutéh mai. Geutanyoe tiyueb likot, tatiyueb. Likot geutanyoe ibeudôh gasien tiyueb geutanyoe tu. Watée han ék lé tatiyueb kaya, ka taistirahat tu, nyang meurumpok geutanyoe ngon soe? Nyan keuh ngon gasien. Ngon kaya han meurumpok, ngon benteng meurumpok. Makanya bék tatiyueb kiban cit beu itiyueb keudroe. Kiban cara beu itiyueb keudroe, itulah dengan ileumèe Teungku meutuah umi yang berbahagia. Maka ileumèe itu adalah pokok utama. Maka kaya nyang dimaksud lam agama kon beuleueh hareuta. Peue cit? Kaya até, merasa cukup apa adanya, nyoe nyang kaya. Lé geutanyoe akan teunang até geupeugah lé Imam Ghazali, bila mana meunyoe geutanyoe pas-pasan dalam udeb. Tinjauan harta pas-pasan, tinjauan pakaian pas-pasan, tinjauan rupa pas-pasan. Nyan udeb geutanyoe cukup teunang. Leubeh bacut harta nyang ka susah. Pakon? Ureuëng nyang na leubeh, ya geukureueng teungku. Ureuëng nyang na leubeh rupa sabe-sabe susah, ya geutakot gura teungku. Makanya poles rot noe, poles rot deh, poles rot noe, poles rot deh. Lé geutanyoe nyang gura na yon cantik. Hana susah. Maka orang yang senang, itulah mereka yang pas-pasan, sesuai lagée kheun Imam Ghazali Teungku meutuah. Makanya mi, keunoe neueu lé, keunoe neueu lé. Ha. Nyang ka geubi lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe itulah nyang terbaik. Geubi bangai memang cocok bangai ngon carông. Geubi gasien memang layak gasien ngon kaya. Tok nyang geubi itulah nyang terbaik. Bék lakée-lakée nyang kon hak droe, na deungoe. Maka watée meudoa nyan pike-pike lé, bék mo salah. Karena geuriwayat lam kitab Ihya, pernah Saidina Ali salah meudoa teungku. Yang namanya Saidina Ali karamallahu wajhah, pasti doanya terkabul. Peue makna salah meudoa? Bak saboh watée Saidina Ali neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, rezeki kadar sép pajoh mantong. Hana leubeh ka kutan ni keudeh. Nyang peunteng, ya Allah, bék payah lôn keurija, ya Allah." Geuteurimong doa Saidina Ali. Dua ga minggu kemudian ka keujadian. Peue keujadian? Keujadian salah tangkap teungku. Gob nyang ceumeucue, Saidina Ali keunong drop. Lheueh idrop Saidina Ali ipeutamong lam peunjara. Watée beungoh uroe lam peunjara ibi makanan teungku. Watée ipeuduek makanan ikeue Saidina Ali, barô sadar Saidina Ali. Rupanya makanan sép pajoh dan pri hana payah keurija nyang keu lam keurengkeng teungku. Pane laén umat. Makanya bék salah-salah meudoa. Bék neumeudoa lé droe, "Ya Allah, neubi Abu Sinyak lôn, ya Allah, beutaat, sikureueng-kureueng jih lagée Abu di Kuta Krueng, ya Allah." Ujong buet lheueh geuseumayang dari mugreb geumeuratéb hana geubeudôh-beudôh sampoe singoh beungoh, droeneuh hana geucukéh lé ka paké imam droeneuh. Hana layak. Nyang layak-layak ngon droe teuh cit. Sigoe geuteunak geutanyoe, dua goe tabalah teunak geuh nyan, pam geutampa geutanyoe, tarhom geuh nyan ngon sangée, geurhom geuh sangée u luwa, tarhom geuh nyan ngon aweuek. Cuma cocok ya. Memang lagée nyan nyang leubeh cocok. Makanya peureulée udeb teunang, Turi Allah ilée, beuet tauhid beugét paih. Na neudeungoe mi? Na neudeungoe abu? Meunyoe tauhid hana paih, geutanyoe hana gét taturi Allah. Meunyoe hana gét taturi Allah, udeb hana teunang, Teungku meutuah. Nyang keudua, agar udeb geutanyoe teunang dan teuntram, turi Rasulullah. Pakon meunan? Rasulullah adalah ureuëng nyang paleng toe deungon Allah. Kita kalon keuhidupan Rasulullah, ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Bahagiakah hidup di dunia atau tidak? Oh, hana, Teungku. Meunyoe hana, meudum Rasulullah hana geubri keumeunangan dan keuseunangan di dunia, beurarti geutanyoe leubeh wajar. Rasulullah orang yang paling disayangi, hana geubri keumeunangan di dunia. Artinya peue treuk? Donya bukan tempat yang layak menjadi balasan bagi ureuëng nyang taat. Meunyoe dunia bukan tempat layak bagi balasan ureuëng taat, maka nyang layak pat, Teungku meutuah, itulah di akhirat kelak. Ci kalon keuhidupan Rasulullah nyoe. Nabi Muhammad nyoe meutuah, dari lam kandungan kon beliau ka yatim. Meunurot kitab riwayat, 6 buleuen Rasulullah dalam kandungan meuninggai ayahanda teucinta Abdullah. Maka bak watée Rasulullah lahé u donya nyoe meutuah tanpa ayah, awai kon ka yatim. Nabi Muhammad lagée geutanyoe nyoe. Beliau bangsa manusia, bukan bangsa malaikat, bukan bangsa jin, lagée geutanyoe nyoe. Nabi Muhammad manusia biasa, akan tetapi beliau manusia luar biasa. Pakon takheun luar biasa? Karena beliau maksum, tidak berdosa. Ditinjau dari segi Nabi Allah Muhammad manusia biasa, teuntée beliau na makan, na minum. Soe peususu beliau kali pertama? Ka teuntée ibunda tercinta Aminah. Lalu ie susu ibunda neupeutho oleh Allah Ta'ala. Neusambong peususu Nabi oleh Suwaibah Aslamiyah. Suwaibah nyan soe nyoe? Halo, Suwaibah nyan soe? Ureuëng inong, ka beutôi. Soe teuma Suwaibah nyan? Nyang peususu Nabi sikanyoe hai leupah. Nyang lôn tanyong nyan soe gobnyan? Soe po lamiet gobnyan? Lamiet Abu Lahab, Teungku. Maka bak watée lahé Rasulullah, geubeudôh Suwaibah geujak lapor bak Abu Lahab, "Abu, keponakanmu telah lahir ke dunia." Geutanyong lé Abu Lahab, "Aneuk Abdullah?" "Beutôi, Abu." "Biet-biet?" "Biet-biet, Abu." "Meunyoe biet-biet, wahai Suwaibah, karena rasa senang dan kegembiraan lôn, maka gata uroe nyoe lôn peumeurdeka." Makanya na hadis, Teungku, dari Urwah, riwayat daripada Imam Bukhari. Falamma mata, bak watée maté Abu Lahab, lalu geupeulumpoe bak abang beliau bernama Abbas. Di dalam lumpoe seolah-olah Abbas nyoe berkomunikasi, berbicara dengan Abu Lahab. Geutanyong lé Abbas, "Abu, Abu Lahab, na lôn Abbas, lheueh maté pakriban Allah geupeurlakukan gata?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Alah, hai Abbas, lheueh ka peuduek lôn lam uruek hana kuteumé peuleueh dapah geungkho lé malaikat. Tapi Abbas, gara-gara lôn geumbira lahé Muhammad, lôn peumeurdeka saboh lamiet lôn Suwaibah, maka setiap uroe Senin lôn geupeuringan azeub oleh Allah Ta'ala." Abu Lahab mi meutuwah, nyang ka pasti sibagoe asoe neuraka, deungon sabab geumbira lahé Nabi, geupeumeurdeka Suwaibah, geupeukureueng azeub oleh Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe lé. Sehingga neukheun lé Syekh Syamsuddin Muhammad Nasiruddin Ad-Dimishqi di dalam saboh syairnya, apa kata beliau? "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yada fil jahimi mukhallada ata annahu fil yaumil isnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada, famadh-dhannu Bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran mata muwahhida. Dum Abu Lahab nyang ka geucab lam Al-Qur'an ngon tabbat yada lam neuraka beukeukeukalan. Datang riwayat, di uroe Senin na keuringanan, dikurangkan azab, geumbira seubab lahé janjongan. Bék lé ragu deungon hamba nyang seupanjang zaman sabe geumbira ngon lahé baginda, maté lam iman. Meunyoe Abu Lahab geupeuringan azab, geutanyoe nyang tiep watée tarindukan ingin memandang indahnya wajah Rasulullah, gohlom pernah lé geutanyoe meurumpok, tapi até geutanyoe terpaut beriman sepenuhnya beliau utusan Allah, maka geutanyoe banmandum leubeh berhak menjadi asoe syuruga. Makanya bék yo-yo keu ureuëng mulod. Na deungoe mi, nyoe dua goe geupeugét bak meulasah, meunyoe ukeue lhée peuet goe tapeulaku. Syeuruga preh teupeu yo teuh. Hana rugoe lé geutanyoe takhauri maulud. Bék sampoe talo ngon Abu Lahab lé geutanyoe. Abu Lahab lahé Nabi, lam niet geupeumeurdeka mi meutuwah. Geutanyoe óh watée uroe lahé Nabi, ka hana mampu tapeumeurdeka lam niet, kareuna lam niet pih hana. Sikureueng-kureueng jih beuna reubah manok meupeuet boh limong boh mi meutuwah. Makanya ureuëng nyang peugét khauri mulod pasti asoe syeuruga, bék yo nyoe. Beuna yakin mi meutuwah Abu nyang berbahagia. Ureuëng nyang rayakan Maulid akan mendapatkan syuruga, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe sibarangkasoe nyang cinta keupada lôn, ureuëng nyan akan beusama lôn dalam syeuruga, neupeugah lé Nabi. Bukan nyang susah. Maka, lheueh geupeususu lé Suwaibah nyoe, ka meuadat bagi bansa Arab meunyoe lahé aneuëk atawa cucoe geuyue peususu bak ureuëng inong gampông. Karena anggapan masyarakat Arab bak watée nyan daerah gampông leupie. Ie susu ureuëng inong gampông leupie. Meunyoe ipajoh lé aneuëk geutanyoe, aneuëk miet carông, aneuëk miet bagaih rayeuk, aneuëk miet teuga. Nyang keudua, pakon geuyue rawat bak ureuëng inong gampông. Daerah gampông bahasa mantong keuntang. Dan lagée tajak keunoe, daerah Bungkak, Umalat Canang, Simpang Rambot, jeulaih mantong bahasa. Teungku, pajan trok nyoe? Teungku, ngon soe neujak? Jeulaih. Tajak trok keurukoh, ka laén lom teungku ngon soe jak, teungku nyang papai nyang tepak. Makanya geucok Nabi oleh kakek beliau Abdul Muttalib geutingkue geuba u pasai. Reuncana geujak preh trok peureute ureuëng inong gampông geuneuk yue peususu bak ureuëng inong gampông. Karena ka jeuet keu budaya daerah Arab teungku, ureuëng inong suku Banu Sa'ad nyan buet gét nyan jak peususu-peususu aneuëk gob, tueng upah meunyoe kheun geutanyoe. Lheueh geupeususu aneuëk gob lakée bayaran. Rupanya bak watée nyan, lahé meusigoe deungon Nabi kon cuma sidroe Nabi. Na 40 droe aneuëk bayi nyang lahé di kota Mekah. Salah sidroe itulah Rasulullah. 39 droe aneuëk miet laén ka na soe tueng. Nabi Muhammad hana soe tueng aneuëk meutuwah. Bahkan Muhammad keucil hana soe teurimong, karena Nabi Muhammad watée nyan ureuëng gasien dan aneuëk yatim. Sedangkan lé ureuëng peususu ijak mita aneuëk ureuëng kaya deungon harapan beuleu bayaran. Maka geucok Muhammad keucil lé Abdul Muttalib geupuwoe u rumoh. Rupanya laén lom keujadian, na sidroe teuk neuk meutuwah ureuëng inong Banu Sa'ad teulat trok u kota Mekah. Nan gobnyan Halimatus Sa'diyah. Nan gobnyan Halimah, geukheun Sa'diyah karena keturunan Banu Sa'ad. Lagée geutanyoe meukeue keturunan I Bungkah, nan geutanyoe Aisyah. Maka ihôi gob Aisyah Al-Bungkaiyah, nyang meunan ini. Halimah teulat trok. Pakon teulat trok teungku? Rupanya Halimah ureuëng gasien ni. Kendaraan nyang geupakée lé Halimah teungku meutuwah keuleudée capi. Teuma keulija capiek keu keundaraan mi meutuwah keu lagèe Honda Super John rhot ranté kan. Saboh ilangkah ukeuen he matret u likot. Ka keuh lé Halimah watèe nyan geujak-jak na trok-trok tan, trok-trok tan, geujak-jak na, geujak-jak na, trok-trok tan, trok-trok tan, geujak-jak na, karab poh 6 seupôt barô trok u kota Meukah. Geuwét-wét, geuputa-puta, geuputa-puta, geuwét-wét Halimah ngon lakoe meusidroe aneuk miet hana lé. Kheun Halimah bak lakoe, "Bang, tajak woe, Bang, jeuet. Mungken uroe nyoe hana raseuki geutanyoe." "Göt, Dek." Rupanya bak watèe geuputa ulèe keulidèe lé Halimah, dari jiôh na ureueng hôi teungku. "Halimah, Halimah!" Geukalon lé Halimah soe nyan, rupanya Ummul Aiman teungku. Soe Ummul Aiman? Lamiet inong keuneubah ayahanda Abdullah sebagai harta warisan bagi Rasulullah. Ummul Aiman awai kon ka meuturi deungon Halimah. Geutanyong lé Ummul Aiman, "Kak Ma, neujak woe nyoe?" "Nyoe keupeue lom sapeue hana lé." "Kak Ma, bèk ilôn woe." "Pakon man?" "Ha, ha, ha. Bak rumoh nyan na sidroe teuk aneuk miet. Ilôn hinan tinggai ilôn, tapi Kak Ma kon, nyan aneuk yatim, aneuk nyan lom aneuk ureueng gasien." Teuingat lam até Halimah, meunyoe han tacok aneuk manyak nyoe ka keusapeue tam. Óh watèe tacok sabayeue-bayeue pih jam. Geumupakat ngon lakoe, "Pakriban meunurot droeneuh Bang, peue tacok peue bèk Bang?" Geuseuôt lé lakoe Halimah, "Alah, hai adék meutuwah, teuseurah keupada gata." Maka geupék mata geukab igoe lé Halimah watèe nyan geuseurah droe bak Allah deungon peunoh harapan, mudah-mudahan deungon beureukat keudatangan aneuk manyak nyoe lam rumoh tangga kamoe, udeblah rumoh tangga kamoe rumoh tangga sakinah mawaddah warahmah. Beurangkat Halimah deungon suaminya, geumeurumpok deungon kakek Abdul Muttalib sekaligus ibunda Aminah. Peue tujuan? Peugöt keusepakatan. Kali pertama, geupeususu Muhammad kecil oleh Halimatus Sa'diyah selama 2 tahun. Lalu neucok Muhammad kecil oleh Halimatus Sa'diyah, teukeujot Halimah teungku. Watèe geubeuôt Nabi Allah Muhammad lé Halimah, ié, cukôp phui. Padahai Nabi Muhammad hana pijeuet kon krempeng teungku. Nabi Muhammad watèe lahé kon ka sehat teungku meutuwah. Bahkan perkembangan udeb Nabi cukôp cepat. 2 thôn usia seolah-olah lagèe umu ka 5 thôn, ka lagèe aneuk geutanyoe ubé prit geuhon sateuk ayah. Nabi hana. Sehat Nabi, tapi watèe geubeuôt lé Halimah cukôp phui. Tahe Halimatus Sa'diyah watèe nyan. Yeh, pakon phui that-that. Geutingkue Nabi Allah Muhammad watèe nyan geupeuék di ateueh keulidèe. Watèe geupeuék di ateueh keulidèe teungku meutuwah, keu keulidèe bacut-bacut, ijak bacut-bacut, akhirnya puléh capiek teungku. Nyan keunan mukjizat Nabi. I geutanyoe Honda Vario gob barô ibloe BL mirah, ban taék geutanyoe pelak patah. I Nabi ipeuék di ateueh keulidèe patah pelak, watèe geuék Nabi pelak-pelak ka göt lom, nyan keunan Rasulullah. Sehingga watèe geuwoe Halimah watèe nyan mika cukôp, kok teuga ka iplueng keulidèe. Cukôp tajam ka iplueng teungku, tuguduk, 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 cukôp tajam ka iplueng. Ubé na ureueng-ureueng inong nyang awai woe ban-bandum tinggai likot. Sehingga dari jiôh na ureueng hôi dari likot, "Halimah! Halimah! Nyan keundaraan barô nyoe!" Hana geupeureumeun lé Halimah watèe nyan geujak buet droe, tuguduk, tuguduk, tuguduk. Nyoe meu'ah beuh, sabab memang acara nyoe nyan kan? Ha, payah tapeugah haba model gaya nyoe. Untuk nanom keu droeneuh ureueng tuha, kan ulôn pakat ngon ayah-ayah, nyoe peue aneuk nyoe peue ureueng tuha gabong teungku. Maka bacut-bacut sapo ureueng tuha kan meunoe phon nyoe aneuk miet lé. Ha, jadi cukôp tajam ka iplueng nyoe. Cukôp tajam ka. Tuguduk, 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 cukôp tajam ka iplueng. Na nyang hôi lam likot nyan, "Halimah, jangan sombong nie." Ah, hana geupeureumeun lé Halimah. Ujong buet kareuna han ék geudeungoe lé Halimah geujaweueb, "Hai, oh, oh, kon, kon. Nyoe kon keundaraan barô, nyoe keundaraan awai cit, oh. Nyoe mantong Super John awai, cuma Piston meugantoe Kawasaki Ninja." Cukôp tajam ka iplueng nyoe. Gara-gara tajam that iplueng keundaraan Halimah, meuawai trok Halimah u rumoh. Watèe ka trok Halimah u rumoh, neuk meutuwah geukalon ateueh wajah Rasulullah dalam keuadaan grah. Maklum neuk, kareuna jiôh perjalanan. Geucok Nabi Allah Muhammad kecil oleh Halimah, geupeupiep mom Halimah. Rupanya mi kon, Halimah menurut riwayat nyang na mom gobnyan dah rot wie ya. Rot uneun liem sapeue hana. Rot wie ya sagai. Geupeuab, ina peue nan mom, alah peue nyang nan nan deh. Geupeuab mom Halimah dah rot wie geutulak lé Nabi. Geupeuab lé lom, geutulak lé lom. Kok treb keujadian watée nyan mi tulak, tulak, peuab, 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 tulak, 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 peuab, cukôp treb keujadian. Teungoh keujadian tulak, tulak, peuab, geucukée lé Nabi dah rot uneun. Deungon mukjizat jaroe Rasulullah, kana. Watée kana cukôp seunang Halimah geukana, "Yé, kana." Refleks teungku meuhan peudeh cit kana lam kitab riwayah nyoe lagée nyan meutuléh. Sehingga refleks Halimah watée nyan hana sadar geukana terlalu seunang. Embang! Yé, neu kana. Geukheun lé lakoe Halimah, "Alah, oh nyoe, kana." Cukôp seunang Halimah teungku meutuwah. Hai seandainya geutanyoe lagée nyan, phon uroe jih cidra teuh, jinoe ka sempurna, seunang neutuhan. Begitu pula keadaan até Halimah, cukup bahagia. Lalu geucok Rasulullah geupeupiep mom Halimah blah rot uneun, barô geutem pajoh Nabi. Pakon Nabi han geutem pajoh mom Halimah blah rot wie? Karena geujaga babah Rasulullah oleh Allah Ta'ala, bék meujampu deungon babah aneuëk miet laén. Karena mom Halimah blah rot wie pernah ipiep lé aneuëk Halimah sekaligus aneuëk miet nyang pernah geupeususu oleh Halimah. Geupeuliem mom Halimah blah rot uneun oleh Allah Ta'ala, rupanya geukeubah khusus kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi, khusus kepada Rasulullah. Ka kheueh 2 thon keberadaan Nabi lam rumoh Halimah, terasa bagi Halimah sang-sang barô dua ga minggu teungku. Pakon meunan? Karena sigohlom hadir Rasulullah lam rumoh Halimah, keadaan udeb Halimah meunyoe kheun geutanyoe teungku meueunteng panyeng teungku. Kaméng Halimah krempeng-krempeng. Tapi deungon hadir Rasulullah kaméng ka beutumbon-tumbon teungku. Cukôp tumbon-tumbon, sehingga ureuëng-ureuëng nyang kaya laén nyang na binatang ternak geukheun bak ureuëng peurabé, "Hai, ka peurabé kaméng lagée kaméng Halimah ka kalon." Padahal tumbon kaméng Halimah kon ngon eumpeuen teungku meutuwah, tetapi dengan keberkatan hadirnya Rasulullah di dalam rumah tangga Halimah. Lalu, bak watée sigoe minggu teuk keberadaan Rasulullah, geukheun lé Halimah bak lakoe, "Bang, hana treb lé Muhammad, hana lé sajan geutanyoe, Bang, cuma sigoe minggu teuk sagai." "Man pakriban dek ma, Bang? Tajak lakée meudua thon teuk, Bang, jeuet." "Alah, hai adek meutuwah, kadang-kadang keuluwarga Muhammad han ék geubayeue lé keu geutanyoe, pakriban teuma, Bang? Ilong, Bang, meunyoe lakée Muhammad dak pre pih jeuet." Nyan neukalon Nabi. Dari ubit geukon ka seunang gob, teungku, tanyoe sampai tuha mantong murok gob. Nabi ubit geukon ka galak gob. Maka beurangkatlah Halimah deungon lakoe. Meudueklah keusepakatan kali keudua, sehingga geupeuidin oleh keuluwarga Nabi 2 thon teuk Rasulullah beurada di dalam rumoh Halimatus Sa'di. 2 thon nyang ka lewat, tambah 2 thon keumudian, geunaplah usia Nabi 4 tahun. Bak watée usia Nabi 4 thon, teungoh Nabi neumeu'en-meu'en ngon aneuëk Halimah, aneuëk-aneuëk miet laén nyang seuusia ngon Nabi. Tiba-tiba neuk meutuwah, meutrok teuk kleueng ubé raya neuk. Icok Rasulullah lé kleueng tersebut, ipeupo lé kleueng. Rupanya na geukalon lé aneuëk Halimah. Geubeudôh aneuëk Halimah bagah-bagah geujak lapor bak Halimah, "Ma! Ma! Muhammad, Ma! Muhammad putra, aneuëk Muhammad, Muhammad ka icok ikleueng." Watée geudeungoe lé Halimah Muhammad icok ikleueng, Halimah watée nyan mi meutuwah geusilak androk-androk sapeue-sapeue hana geupok cok, geuplueng, "Ho ka Muhammad, ho ka Muhammad, ho ka Muhammad." Sibok ureuëng meusaboh gampông watée nyan teungku. Na nyang peuteubiet limbek, peuteubiet parang, peuteubiet kayée nyang seutôt, "Ho ka Muhammad." Lagée aneuëk miet bungkah jamé cok geuntôt kan? Sibok ureuëng meusaboh gampông. Lawét nyoe mantong na cok geuntôt aneuëk miet. Oh, pane na ureuëng-ureuëng ka beh geuntôt tu. Ka sibok nyang seutôt, "Ho ka Muhammad, ho ka Muhammad." Oh, rupanya meurumpok watée nyan Nabi Allah Muhammad teuduek di ateueh aneuëk batée dimiyueb bak kayée nyang cukôp raya. Geupeutoe Halimatus Sa'diyah geutanyong bak Nabi, "Neuk, peue teuma teujadi neuk, Mak?" Ilôn meunoe mak kon teungoh meu'en-meu'en ngon adék mak, tiba-tiba mak kon trok ureueng bie raya mak. Meusuruban putéh, meujubah putéh, rupanya itu adalah malaikat, deuh bak Nabi ureueng, deuh bak aneuk Halimah beserta aneuk miet laén seekor elang. Lalu mak geuba lôn keunoe bak teumpat nyoe mak, geupeuéh lôn mak di ateueh aneuk batée nyoe mak. Lheueh geupeuéh lôn hinoe mak kon, geuplah dada lôn mak. Lheueh geuplah dada mak kon, geucok darah lôn rab binéh até mak. Na ngon gobnyan sidroe teuk bie raya mak lheueh, juga jubah putéh, surban putéh. Rupanya malaikat Mikail. Geukheun lé ngon gobnyan mak, "Muhammad, gara-gara darah nyoe keuh lakoe binoe gadôh meupaké. Gara-gara darah nyoe keuh meunyoe gob mandum tan beutôi. Teungku imum hana paih, pak keuchik salah, keupala lorong kureueng gét paih, nyang paih sidroe ngon lakoe sagai dua." Itanyoe mi mantong na darah nyan mi. Nyang bibi bosoh raya. Maka jih takai meurot parék kreueh bangkeue ngon balikot. I Nabi hana lé, ka geuoperasi lé malaikat. Ateueh keujadian nyoe keuh Teungku meutuah. Khawatir that-that Halimatus Sa'diyah, takot-takot na teujadi peuristiwa laén lom keupada Nabi. Ya geuleh Halimah, maka geucok Nabi, geujok pulang keupada ibunda teucinta. Soe nan ibunda Nabi? Aminah. Aminah aneuk Wahab. Wahab aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Zuhra. Zuhra aneuk Kilab. Nyoe Kilab nyoe kakek Nabi keulimong nyoe, nyang meusapat keuturonan mak Nabi ngon ayah Nabi soe nan nyoe Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusai aneuk Kilab aneuk Murrah aneuk Ka'ab aneuk Lu'ai aneuk Ghalib aneuk Fihr atau Quraisy, Quraisy aneuk, keujeuet manok ika. Aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah aneuk Khuzaimah aneuk Mudrikah aneuk Ilyas aneuk Mudhar aneuk Nizar aneuk, ya, ka maaf, bi. Ma'ad kon maaf, hana ka deungoe nyan. Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Nahur, Nahur aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk, dia tahu. Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Ismail aneuk Ibrahim. Ya, bila ya, ibu mandum. Ka jeuet mandum ni. Ka jeuet mandum. Ah, nyang ubeut-ubeut ka jeuet mandum. Mak nyang nam jeuet. Nah, bukan. Hana cara berarti droe. Padahai nyoe, meunyoe na aneuk tajak jok bak beuet, bak TPQ dan sebagainya, watée iwoe sinyak neuyue. Nah, tadi apa diajarkan di TPQ? Oh, mak, doa buka puasa, baca. Nah, meunyoe jeuet baca, meurumpok bayaran 10.000. Dibaca lé aneuk, "Allahumma laka sumtu." Ulang-ulang hana gét paih. Padahai kon bacaan jih hana gét paih. Mai keunan gét jeuet. Beumeunan geutanyoe meujalan. Pura-pura uji aneuk, padahai meurunoe. Beumeunan lagi dakyah keu jeuet. Ya, meunan lagi. Nak, nak, nak. Coba, coba. Ya, ni. Beumeunan geutanyoe. Tapi jih mandum. Meunyoe jeuet keunan undang jeuet. Beutôi. Sampai Ibrahim ka jeuet. Oh, lanjut. Deungoe. Nyoe simak beugét, bah. Nyoe simak beugét, bah. Nah. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Nahur, Nahur aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Nabat, Nabat aneuk Ismail, Ismail aneuk Ibrahim. Ka jeuet neuh, hanjeuet aku tan lé. Han teumeung peugah laén dum nyang ka teuulang nyan. Nyan beujeuet, beujeuet apai mandum. Ha, nyoe pat na channel nyoe pat, lakée eunteuk bak YouTube. Ha, tapi beu lakée mantong, payah subscribe ilée kan? Ha, mahal rugi keubuka. Membuka. Kemudian hiduplah Rasulullah bersama ibunda. Na treb Nabi udeb bersama ibunda nyoe? Hana. 2 thon sagai udeb meutuwah. 4 thon Nabi bersama Halimah, 2 thon bersama ibunda tercinta. Teungoh-teungoh neunikmati rasa kasih sayang buayan seorang ibunda. Bak watée nyan, timbullah pertanyaan yang menyayat hati. Bak saboh watée keutika Nabi teungoh neumeu'en-meu'en seuusia deungon droeneuh Nabi usia 6 thon. Aneuk miet laén banmandum geukalon lé Nabi na ayah, geutingkue geubakok. Maka teuingat lé Nabi, "Peu kheueh lôn hana ayah?" Geuwoe Nabi geuplueng geuwoe u rumoh, "Mak, lôn kalon aneuk miet laén, Mak, banmandum na ayah, mereka bersukaria, bercandaria dengan ayahnya. Peu kheueh lôn hana ayah, Mak? Mak!" Teungoh geuklik geumoe geurô ie mata geujaweueb lé Aminah, "Neuk, gata na ayah neuk, akan teutapi ayah gata ka awai geucok pulang oleh Allah Ta'ala." "Mak, memang lôn hana rumpok kalon pakiban wajah anda, wajah ayahanda tercinta. Tapi neupeuleumah bak lôn, Mak, pat kuburan beliau ayahanda." "Neuk, saba, neuk meutuwah, saba." Nyoe keuh sabab beurangkatlah Ibunda Aminah, Ummul Aiman, padub-padub droe peudagang bersama Rasulullah u nanggroe Madinah. Peue tujuan geuba Nabi u nanggroe Madinah? Na dua boh tujuan. Tujuan nyang peurtama geujak kunjong kuburan ayahanda tercinta Abdullah. Tujuan nyang keudua geujak peuturi Muhammad kecil deungon keuluwarga Ibunda Aminah. Karena di kota Madinah teungku na limong boh suku tinggai. Lhée boh Yahudi tulen, dua boh keuturonan Quraisy. Nyang keuturonan Quraisy itulah keuturonan ibunda tercinta Aminah. Toh nyang keuturonan Quraisy Makkah, Bani nyang peurtama Khazraj dan nyang keudua Aus. Lhée boh teuk keuturonan Yahudi tulen, nyang peurtama Bani Qainuqa, nyang keudua Bani Quraidah, nyang keulhée Bani Nadir. Lhée boh Bani nyoe keuh cuak phon that-that di donya teungku. Lheueh geukuasai kota Madinah lé Rasulullah, lhée boh Yahudi nyoe keuh peugét persekutuan deungon kafé Quraisy, lahirlah teujadi Perang Badar peurtama. Nyang dua boh teuk dukong dakwah Nabi. Bahkan Yahudi dari lhée boh suku nyoe keuh nyang keumudian pura-pura meuiman keu Nabi, seuhingga geupeuingat Nabi oleh Allah lam Al-Qur'an surah Al-Baqarah, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Muhammad, dan lam kalangan sahabat gata na padub-padub ureuëng-ureuëng, Muhammad. Meunyoe meukeue gata, lôn meuiman ngon Allah, lôn meuiman ngon gata sibagoe rasul, kamoe nyoe meuiman keu uroe akhirat. Wa ma hum bimu'minin, nyan peureute biek nyan hana meuiman nyan. Nabi geuteupeue, geuteupeue teungku meutuwah. Nyan keuh nyan kaum munafék peurtama nyang lahé di kota Madinah. Lheueh meurumpok deungon keuluwarga ibunda, 2 buleuen Rasulullah di Madinah, neuwoe balek u kota Makkah. Akan teutapi bak teungoh-teungoh peurjalanan neuk meutuwah, teupat bak saboh teumpat nyang geupeunan deungon Abwa, disinan keuh ibunda Aminah neucok pulang oleh Allah Taala. Udeblah Rasulullah yatim piatu. Soe hira Nabi keududoe? Itulah kakek beliau Abdul Muttalib. Patut na treb Nabi neurasa gaséh sayang bak kakek cuma 2 thon sagai. 6 thon usia ka na, tatambah 2 thon teuk sama dengan usia Nabi 8, watée usia Nabi 8 tahun, kakek Abdul Muttalib pun neucok pulang oleh Allah Taala. Ngon soe neumeuudeb-udeb Nabi keududoe? Itulah dengan paman beliau Abu Talib. Abu Talib kon ureuëng kaya nyoe. Makanya bak saboh watée leubeh kureueng usia Nabi 25 thon, rupanya berbetulan watée nyan Khadijah. Khadijah ureuëng kaya raya nyoe, cukup kaya Khadijah, milioner kota Mekah. Teungku, soe kaya Khadijah ngon Muzalifah i Jakarta? I Muzalifah hana mupat nyan. Cukup kaya Khadijah nyoe. Watée nyan nyoe, Khadijah peureulée keu tambahan ureuëng keurija. Geupeugét peungumuman lé Khadijah, geutuléh bak kulét binatang, meutipék bak bak peurumoh, bak buton-buton, peue meutuléh, "Siapa yang ingin melamar kerja, datangilah ke rumahku." Rupanya lembaran peungumuman nyan geucok lé Abu Taleb sikrek, geupuwoe u rumoh. Geukheun lé Abi Thalib bak Nabi Allah Muhammad, "Neuk, Khadijah peureulée tambahan peukeureuja neuk. Ék tatem keureuja lé gata neuk meutuwah." Nabi cukôp muphom teungku. Karena keuluwarga paman kon ureuëng kaya, geujaweueb lé Nabi, "Paman, bah ulôn tuan ikhtiar, mudah-mudahan mampu." Maka geucok seulebaran nyan lé Nabi, geulangkah u rumoh Khadijah. Watée trok Nabi u rumoh Khadijah, cukôp ramé aneuëk muda antrian lamar keureuja. I Nabi geudong bak seuh paleng likot. Teungoh geudong-dong Nabi, rupanya pembantu Khadijah nan gobnyan Zaid bin Harisah. Geuturi Nabi. Geuplueng Zaid bin Harisah neujak lapor bak Khadijah, "Khadijah, Khadijah, peue tra Zaid, i luwa na Muhammad." "Muhammad toh?" "Muhammad aneuëk Abdullah hai." "Nyan toh nyan?" "Alah, cucoe Abdul Muttalib." "Oh, Muhammad yang terkenal dengan Al-Amin." "Beutôi, Khadijah." "Meunyoe Muhammad nyan tayue tamong laju keunoe." Nyan lé kalon teungku. Rupanya jameun kon ka lagée nyan. Asai na ureuëng meuturi hana su antri teungku. Nyang penting meunan ureuëng meuturi. Ah, meunyoe hana meuturi, nyan dak tajak cok gah untuk seupôt baru meurumpok. Maka geutamong laju Nabi watée nyan. Watée geutamong Nabi meurumpok langsong ngon Khadijah. Geutanyong lé Khadijah, "Muhammad, siap gata keureuja?" "Mudah-mudahan, Khadijah." "Nyoe pat na dua boh barang, Muhammad. Nyang saboh reuncana lôn neuk ba u nanggroe Syam, nyang saboh u nanggroe Yaman. Gata siap ho, Muhammad?" "Meunoe, Khadijah, watée ulôn tuan usia 15 thon pernah geuba uroe jéh lé paman u nanggroe Syam. Mudah-mudahan mantong ulôn tuan tuho." "Meunyoe meunan jeuet Muhammad, singoh jak cok barang beuh." "Göt, Khadijah." Singoh beungoh trok Nabi. Geulakée idin bak Khadijah, watée geuteubiet Nabi, Khadijah geuhôi Maisarah. Nyoe Maisarah ureuëng agam teungku, kon ureuëng inong beuh. Sabab bahasa Arab le nan lagée na ureuëng inong. Bék enteuk roh teubiet nari, i Nabi jeuet geujak agam ngon ureuëng inong sigoe-goe, tanyoe kon jeuet cit keunong salak hanjeuet. Ureuëng agam Maisarah. Geuhôi Maisarah lé Khadijah. "Maisarah!" "Peue tra na, Khadijah?" "Muhammad uroe nyoe uroe keureuja peurtama bak geutanyoe." "Nyoe, Khadijah." "Maka gata bantu Muhammad." "Siap, Bos." Beurangkatlah Maisarah bersama Nabi dan rombongan-rombongan nyang laén. Teukeujot Maisarah teungku. Watée trok bak padang sahara, bak teungoh-teungoh peurjalanan, uroe nyang cukôp tarek, cukôp su'um. Ban-bandum ureuëng jak dalam padang sahara seuakan-akan tapak jeuet keu anco. Seolah-olah ulée jeuet keu beureutoh dan duek su'um teungku meutuwah. Tapi Nabi Allah Muhammad na awan peupayong teungku. Sehingga hireuen Maisarah, "Iéh, Muhammad na awan peupayong." Geuplueng bagah-bagah Maisarah geujak peutoe droe ngon Nabi. Mudah-mudahan lôn-lôn ipeupayong. Watée toe Maisarah, Nabi-nabi rak gadoh payong teungku. Meunan cit watée geumeukat tahe Maisarah, watée geumeukat cukôp rayeuk teungku. Ureuëng laén ka meunoe beungoh ka geubuka barang meulalat hana soe meutanyong. I Nabi barô trok geuh. Watée nyan geubuka barang lé Nabi, trok sidroe ureuëng inong tuha. Geutanyong, "Neuk, gata ureuëng barô nyan?" "Nyo mi." "Soe nan gata?" "Muhammad." "Eh, kok gét nan hantom tadeungoe? Muhammad." "Nyo." "Di Makkah gata neuk?" "Nyo." Nyan putra taba aneuk, na padub-padub krek ija mi, na sutra Yaman, sutra India, ci buka aneuk meutuwah, geubuka lé Nabi. Lalu geutanyong, "Neuk, Muhammad, nyang ija nyan padub sikrek meunoe mantong mi, neubi keu lôn keu ungkoh ba mantong. Alah meunyoe meunan bungkôh ilôn dua krek." Teungoh geubungkôh rot keue ka rot uneun lom, Muhammad ilôn lhèe. Teungoh rot uneun ka rot wie, Muhammad ilôn peuet. Teungoh rot wie ka rot likot, Muhammad ilôn limong. Rab-rab geukheun Nabi ka bungkôh keudroe mandum. Siat kabeh barang tuboh. Hireuen ureueng laén. Nabi hana geukawöt, ka lagèe awak nyoe meukat keuripek ikawöt ngon ureueng dong bidai. Nabi hana. Nabi kawöt. Cukup babah habéh barang. Sehingga geuwoe Nabi Allah Muhammad geujok ubena pangkai, ubena laba keupada Khadijah. Tahe Khadijah mi meutuwah. Geuhôi Maisarah, "Maisarah, beutôi nyoe?" Pakon Khadijah, "Ka kalon ilèe. Barang dua neuk tajok keupada Muhammad, tapi laba cukup le." "Beutôi Khadijah." "Biet-biet. Biet-biet Khadijah." Pakon peugah meunan Khadijah, "Alah, hai Maisarah, keu ka ka-eu keudroe keuh. Muhammad barô uroe phon geukeureuja, barang cukup dit, laba cukup jai. Nyang awak nyoe cukup lé-lé lôn bi barang, bèk ilèe tapeugah laba ureueng-ureueng hana meuho sampoe uroe nyoe." Tahe geumeung Khadijah. Lalu geutanyong bak Maisarah, "Nyoe sang aneh bacut sang nyoe." "Nyoe Khadijah, beutôi droeneuh peugah. Na keujadian-keujadian aneh nyang gata kalon saban ngon Muhammad cukup le Khadijah." Ka ceurita bacut hai, meunoe Khadijah, kon na teuingat neuh, watèe tateubiet dari geureubang kota Meukah tajak keudeh u nanggroe Syam, kon cukup luwah padang sahara. Beutôi Maisarah. Muhammad kon, putra Muhammad. I kamoe rab beureutoh utak, rab beukah ubena tapak nyan duek siueng. Tapi Muhammad ipeupayong di awan. Beutôi, beutôi. Kon droe keuh ka reuneng? Kon. Deuh lôn kalon Khadijah. Bahkan ilôn watèe nyan jak peutoe droe rab binéh Muhammad tujuan nyak ipeupayong lôn lé awan. Hak lôn igeusé hai bi. Watèe geumeukat lom Khadijah peucukup hayeue. Siat barang kabeh, laba cukup jai, berbicara lemah lembut, sikapnya yang begitu anggun. Oh, geusimak, geusimak, geusimak lé Khadijah. Nya, hinoe kheueh awal mula terikat jatuh cintanya Khadijah terhadap Rasulullah. Ka terpaut hati. Sehingga lé Khadijah ho nyang geujak sang-sang muka Muhammad deuh, geukalon ateueh bintéh, bak bintéh muka Muhammad, geukalon ateueh seurayong keudeh pih lagèe nyan, lagèe geutanyoe ngon Abu Sinyak awai kan. Artinya apa? Itulah yang dinamakan dengan terpautnya cinta. Ka keuh bak watèe nyan geukheun lé Khadijah bak Maisarah, "Maisarah, rasa cinta lôn terhadap Muhammad, Maisarah, laksana bom waktu, mungkin saja nyoe suatu ketika akan meledak, hai keuputhon lé nyoe. Ci tabeurangkat siat bak Muhammad, tatanyong, ék geutem meurumoh tangga ngon lôn." Geubeudôh Maisarah geujak meurumpok ngon Nabi. Muhammad, putra Maisarah, meunoe geupeugah lé Khadijah geupakat meurumoh tangga ngon gobnyan, ék neutem? Geuseuôt Nabi, "Maisarah, bèk rayeuk-rayeuk that kamoe su deungon gob malèe ya teungku." Pakon i Nabi geukheun meunan geuthèe droe geuh teungku. Lagèe geutanyoe maksud. Trok Menteri Susi, Menteri Susi tu nyang bom-bom buet baroesa nyan. Meuseu trok Menteri Susi keunoe keudè buka, ikheun lé Menteri Susi, "Lôn utosan daripada Pak Presiden Jokowi, geuyue jak mita sidroe aneuk muda hinoe i Bungkah, keu calon linto barô aneuk Jokowi." Ék neuyakin teungku? Hana tayakin tu kan? Tathèe droe lé geutanyoe. Meunan cit Nabi geukheun bak Maisarah, "Maisarah, bèk kamayang-yang. Ideungoe gob malèe ya tu. Hai Muhammad, beuipi hai." Beutôi? Beutôi. Kon meunyoe beutôi lôn woe u rumoh, keuneuk lôn tanyong bak paman. Geubeudôh Nabi geupeugah, "Paman, watèe aneuk Khadijah geupakat ulôn tuan meurumoh tangga." "Soe, soe, soe?" "Khadijah, paman." "Ah, soe?" "Khadijah, hai paman." "Khadijah." "Beutôi." "Ah, guni péng nyan." Ka peujadeh. Ka jadeh meurumoh tangga Nabi deungon Khadijah. Nyang paleng beungèh bak watèe Nabi jadeh meurumoh tangga ngon Khadijah soe? Itu Jokowi, kan itu Jokowi. Kan Jokowi. Ah, nyang paleng murok, nyang paleng benci bak watèe Nabi neumeurumoh tangga deungon Khadijah soe, aneuk soe? Soe? Soe, soe? Abu Jahal. Ya, Abu Jahal dulu. Pakon Abu Jahal cukup beungéh, rupanya bak watée lheueh meuninggai lakoe Khadijah, Abu Jahal pernah jialamat Khadijah dulu. Sok-sok ganteng beliau nyan. Langsung geujak laju geujak meurumpok deungon Khadijah, peue kheun Khadijah, "Hana tega dan hana rela lôn kalon keuhidupan gata sidroe nyang lagée nyoe rupa. Betapa sibuk gata dalam mengurusi harta. Lôn nyoe Umar bin Hisham, siap melayani gata kapan pun siang maupun malam," peue geujaweueb lé Khadijah. Abu Jahal, ipat jalan ya Allah. Tinggi-tinggi Abu Jahal watée nyan lagée engkau sunyi keunan air beungoh. Makanya bak watée geuteupeue lé Abu Jahal, Nabi Allah Muhammad kon beliau lamar Khadijah, melainkan sebaliknya Khadijah yang lamar Nabi, maka nyoe teungku jeuet keu dasar dendam Abu Jahal kepada Nabi. Karena awai kon memang Abu Jahal hana mé geukalon Nabi dari ubit geukon. Pernah bak saboh watée ketika Nabi usia 6 thon, geupeugah lam Khulasah Nurul Yakin nyang teubai nyan na bak ujong jih teungku kanan balek. Nabi watée nyan teungoh geumeu'en-meu'en bersama aneuk miet laén di sampéng balée Abu Jahal musyawarah. Nabi hana geuhoreumat Abu Jahal, kita geuteupeue nyang peunyakét ukeue. Abu Jahal teungoh geupeugah-peugah haba, Nabi geuwét-wét, geuwét-wét, geumeu'en janji, geumeu'en janji, geuturak bibir raya. Beungéh Abu Jahal. Geukheun bak Abu Lahab, "Lahab, ka kalon aneuk umon kah. Keutika ulak-ulak, na dihormati," katanya. Nabi kan hana geuhormati, peunyakét pun tahormati teuma. Makanya teungku, ketika droeneuh teungoh neuduek-duek neupeugah haba, na aneuk miet iwét-wét isurak, nyan kon nam teuntée hana dihormati droe, han jeuet dihormat kadang mata peunyakét kadang. Makanya bèk beungéh-beungéh keu aneuk miet, lôn droe lé. Hana lagée geutanyoe cok-cok aneuk manyak, kana? Nyang teugoh-teugoh. Watée neucok aneuk manyak, teugoh-teugoh teungku. Aneuk manyak nyang ubit-ubit umu 2 thon mantong dikanan wajah asli. Bèk tu watée cok aneuk keumuen, ngai pih aneuk keumuen. Kheun lé geutanyoe bak apa cut ihai tem. Padahai bak aneuk keumuen kon apa cut deuh meulungkai deuh meunan deuh. Gohlom keunong ie seumayang sabab. Maka meurangkaho dan meurangkaho that. Watée nyan beungéh Abu Jahal. Geutron Abu Jahal u yup balée geumat bak ulée Nabi nyang meunan geumat. "Muhammad! Bèk ulok-ulok. Lôn kutampa aku." Geutron Nabi, "Ilôn layo droe." "Oh, ka lakée, huh?" "Ilôn hana kulakée, tapi meunyoe neumeukat kubloe." Hana treb teungku watée nyan cukup ramé, ka ureueng hai trok ureueng meupaké, kan? Ureueng meupaké padahai nyang payah peugah pengumuman, siat ka trok ureueng nonton. Nyang payah peugah pengumuman biasa beuet. Dakwah nyan keuneuk teupeujak habéh. Ban geuteupeue Muhammad ngon Abu Jahal keuneuk meupaké cukup ramé ka ureueng. Na nyang prok-prok jaroe, "Abu Jahal han geujeuet, Abu Jahal han geujeuet." Meubeungéh keu Abu Jahal, "Hai, bèk kapeugah ngon kon, ka peusiap watée ka u keumeuliho ngon Muhammad." Nabi santai, meuyue that. Geuseuôt Nabi watée nyan, "Siap Abu Jahal, silakan." Rupanya di Meukah teungku na nyang peugah tiep thon nyan geupeugöt gulat. Peumeunang jih dua droe. Meunyoe meunang Umar bin Hisham, itulah Abu Jahal, berarti Umar bin Khattab juara dua. Meunyoe meunang Umar bin Khattab, berarti Umar bin Hisham, Abu Jahal juara dua. Tok dua nyoe ahli gulat kota Mekah. Makanya meurasa sambong, aneuk miet baroesa keucil. Watée trok uroe H, meulhö awai kon lagée meulhö jinoe teungku. Meulhö jinoe hana turi ureueng meunang, hana turi ureueng taleuek. Karena teumeusôh. Ureueng sôh ka bék keumong jaroe, nyang keunong sôh ka bék keunong muka. Meunyoe meunang ka taleuek hana turi. Meulhö jameun ka meunan, meulhö jameun mat bak keuieng teungku. Lheueh mat bak keuieng lambong watée. Meunyoe manyang meulambong, rhot ngon ulée, patah takue maté, itu kan susah. Maka watée uroe H, geumat keuieng Nabi lé Abu Jahal, reuncana geuneubeuôt Nabi giliran keu Abu Jahal kali pertama. Geubeuôt-beuôt, geubeuôt-beuôt. Keuadaan watée nyan tertancap tuboh Nabi bak donya, seolah-olah lagée pasak beusi nyang tertancap di ateueh beuton. Hai geuboh. 2 jeuem peunoh Abu Jahal geubeuôt-beuôt han teuboh. Geukheun lé peunonton, "Jahal! Nyan ka treb giliran kah, jok keuseumpatan keu Muhammad." Geumat keuieng Abu Jahal lé Nabi. Meugeubeuôt tu, geubeuôt. Lagée geubeuôt bantai gapeueh teungku meutuah. Ipeupo Abu Jahal watée cukup manyang. Sehingga Abu Jahal ka blah rot hawan teungku. Geukheun lé peunonton, "Hana lé Abu Jahal, padahai na lom, nyan hana lé, nyan ka maté, padahai na lom." Ka gadôh. Pakon manyang that-that teungku. Rupanya bak watée geubeuôt lé Nabi geubantu beuôt lé malaikat Jibril. Keutika Abu Jahal teubeuôt, geudrop lé malaikat Jibril meugeupeupo ateueh watée blah rageh langét teungku. Manda han maté, ka siteungoh maté. Hana treb keumudian meudeuh teuh Abu Jahal lheueh bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Geukheun lé peunonton, "Eh, pat ka deuh?" Geukheun lé ureueng laén, "Hana lé, peue na nyan? Kan hana lé harapan, hana lé, hana lé." Tapi Nabi ureueng gét akai teungku. Watée karab trok bak tanoh, geureungkom Abu Jahal, maka hana jadeh punah bak watée nyan tangieng pok-pok nyan. Apa hana jadeh maté? Nyoe juga jeuet keu seubab Abu Jahal benci keupada Nabi. Abu Jahal geupatéh Nabi Muhammad Rasul, geupatéh. Cuma ulah-ulah. Pat tateupeue, ci neulab kitab riwayah. Bak saboh watée Ikrimah, Ikrimah juga peunani inong, aneuk agam, nyang kemudian masuk Islam menjadi panglima. Nyan Ikrimah nyan aneuk Abu Jahal. Itanyong bak Abu Jahal, "Ayah, peue na? Neuceurita bak lôn uroe jih Muhammad hantom peureunah sulet." "Memang iya. Man meunyoe uroe jih hana sulet, man jinoe, mungken ka sulet." "Hana. Muhammad hana sulet." "Berarti beutôi Muhammad Rasul?" "Hai sit nyoe." "Man peue jih droeneuh hana patéh?" "Ha, ha. Ika hana doa, ika hana doa, ika. Hana doa, ika. Ha, dak na dia tak musuh dengan ika. Ka deungoe lôn jelaskan. Meunoe. Keuluwarga geutanyoe ngon keuluwarga Muhammad jameun kon ka meulomba-lomba. Hantom tanoh. Meunyoe keuluwarga pihak Muhammad Bani Hasyim, Bani Muthalib geubri ié keu ureueng peubuet ibadat di sampéng Ka'bah, geutanyoe juga tabri ié. Meunyoe keuluwarga Muhammad ibi-ibu, geutanyoe pih tabri ibu. Jinoe beukateupeue blah radeh ka geupeutreun rasul, talo that geutanyoe lah. Maka jih tameudoa-doa mantong, tameulakée rasul radeh beubagaih maté, geupeutreun laén teuk blah rot geutanyoe, nyan peutimang bom lé Abu Jahal. Kon han geupatéh, geupatéh Nabi Muhammad Rasul. Makanya Abu Jahal teungku pat mantong dakwah dan seumeubeuet Nabi, sabe-sabe geuikot. Peue tujuan geuikot? Geujak deungoe keu ileumèe? Kon. Geujak preh-preh pajan salah Nabi. Makanya soe nyang ék beuet jak preh-preh salah teungku, nyan keuh nyoe biet model Abu Jahal. Ha, nyan keuh nyoe biet model Abu Jahal. Makanya Abu Jahal geupatéh, geupatéh. Sehingga Abu Jahal han geutem iman kepada Rasulullah hingga maté beliau di dalam perang Badar. Inan tangieng pok-pok Abu Jahal. Cukôp brôk akai Abu Jahal. Gara-gara han ék geupeutalo Nabi, geufitnah meunoe, geufitnah meudéh, maken brat geufitnah, maken le peungikot. Saboh watée geukirém surat lé Abu Jahal keupada sidroe raja nyang cukôp zalém. Namanya Raja Habib Malik. Cukôp zalém teungku. Nyan bacut salah iko teungku. Geufitnah Nabi lé Abu Jahal, "Wahai baginda raja, di kota Makkah na sidroe peumuda nyang tujuan ineuk peuancô Tuhan moyang geutanyoe. Dia memiliki puluhan ribu pengikut dan tentaranya. Neulangkah keunoe u kota Makkah neubantu kamoe, neuba meu-12.000 droe teuntra, tamusnahkan pemuda tersebut, bék sampai agama moyang geutanyoe ancô binasa." Nyan dum geufitnah. Trok Raja Habib Malik u kota Makkah 12.000 droe geuba teuntra. Abu Jahal ka siap watée nyan teungku, geupeugét kursi méuh dua boh. Saboh geuneuk duek droe, saboh geuduek Raja Habib Malik. Teungoh geuduek-duek Abu Jahal ngon Raja Habib Malik watée kursi méuh teudoa, teudoa, teudoa geupeugah haba. Hana treb trok Nabi, i Nabi lhée geusagai geujak. Rasulullah, istri tercinta Khadijah binti Khuwailid, sahabat akrab setia itulah Abu Bakar As-Siddiq. Watée berhadapan Rasulullah dengan Raja Habib Malik, merasa simpati Raja Habib Malik kepada Nabi, sehingga geukheun bak Abu Jahal, "Jahal, ka beudôh kah iduek Muhammad?" Man tiban meulatih Abu Jahal, ka cukup parah. Meupép-pép Abu Jahal cukup brat dulu. Kursi, kursi droe. Apa gak ke droe, habéh mu. Habéh dia raya mutu, tengok kena depu dulu. Meupép-pép, meupép-pép geudong Abu Jahal lé keu Raja Habib Malik. Geukheun lé Habib Malik bak Nabi Allah Muhammad, "Muhammad, gata rasul?" "Beutôi, baginda." "Biet-biet?" "Biet-biet." "Meunyoe biet-biet gata rasul sebagaimana rasul sebelumnya ada mukjizat, nampakkanlah mukjizat kepada lôn tuan." Langsung geusah lé Abu Jahal. "Raja, atra nyan bék neulakée, meunyoe neulakée nyan musibah. Inoe ka neulakée mandum teurusoe. Bahkan payah huköm buet masyarakat watée nyoe kupeugah Muhammad cukup hayeue sihé. Bék teulakée-lakée. Meunyoe teulakée ka musibah." "Ha, iya." Teungeut Abu Jahal, peue peugah nyoe. Geuseuôt lé Nabi, "Nyang droeneuh keuheundaki baginda peue teuma?" "Muhammad, nyoe teungoh cot uroe. Meunyoe gata biet-biet rasul, cobalah deungon isyarah gata mata uroe seuketika beudilop blah rot barat. Seuketika pula iteubiet buleuen, buleuen itreun keunoe u donya, ilop lam jubah bajée gata, mampu taisyarah taplah dua. Alheuh nyan iék bak thot, langsong ilop seuketika, ibalek keumbali, iteubiet mata uroe." "Cuma nyan baginda?" "Kon, na saboh teuk." "Peue saboh teuk baginda?" "Muhammad, peue teuma rahasia nyang teuseumbunyi di dalam dada lôn?" Geubeudôh Nabi watée nyan geujak tueng uduk teungku meutuah. Lheueh geutueng uduk geuseumbahyang sunnah dua rakaat. Lalu geumeungadu bak Allah, nyoe jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe teungku. Meunyoe na masalah lé geutanyoe bék lapor bak manusia, bék meungadu bak manusia, manusia han ék bantu geutanyoe mi meutuah abu nyang berbahagia. Bék enteuk bacut keunong teupuek ka, peue geukheun curhat ngon-ngon. Ilong keunong teupuek beuklam bak Abu Sinyak Putra, keunong teupuek ilong, na cit keunong teupuek ikée, sigoe glueng beuklam nyan hana rugoe. Maka ho tameungadu bak Allah Ta'ala, bak Allah Ta'ala. Maka Rasulullah geumeungadu, "Ya Allah, hamba-Mu telah memohon kepadaku sesuatu yang tidak mampu aku lakukan, ya Allah. Engkau Maha Tahu, ya Allah. Maka berikanlah apa yang dia mohon, ya Allah. Mudah-mudahan dengan Engkau kabulkan permintaannya, dia ikuti agama-Mu, begitu pula pengikut-pengikutnya." Hana treb kemudian treun malaikat Jibril, "Muhammad, Allah memberi salam kepada gata." Lalu Allah berfirman, "Hai Muhammad, dalam watée nyoe seluruh makhluk berada di dalam kekuasaan gata. Peue mantong nyang gata inginkan, maka seketika makhluk nyan akan mengikuti daripada perintah gata." Seunang Nabi bak watée nyan. Lalu geujak Nabi geubeudôh geudong ikeue Raja Habib Malik. Geuisyarah lé Nabi bak mata uroe. Seuketika mata uroe ilop blah rot barat teungku meutuah. Hana treb kemudian iteubietlah buleuen purnama. Geuisyarah lé Nabi buleuen beuitreun u bumoe. Seuketika bak watée nyan buleuen itreun u bumoe, idong meukeue-keue deungon Rasulullah. Lalu Nabi geuisyarah deungon dua aneuk jaroe. Seuketika pula buleuen nyan teuplah dua. Ibeudôh buleuen meutuwah nyan ilôb rot miyueb jubah Rasulullah. Siblah bahagian buleuen iteubiet rot sapai bajée uneuen, siblah bahagian iteubiet rot sapai bajée blah rot wie. Keumudian meusapatlah buleuen purnama itu di ateueh ulée Nabi. Seuketika buleuen nyan mengucapkan kalimah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana treb keumudian, buleuen nyan pun jiék lom u langét. Hana treb óh lheueh nyan, buleuen pun ilôb. Iteubietlah mata uroe lagée seudia kala. Geukheun lé Abu Jahal, "Nyoe ka lheueh kupeugah nyoe ka lakée kon-kon, ka meujeubah pulang teuma nyoe." Habib Malik hana geudeh, "Muhammad, saboh ka seuleusoe, saboh teuk." Rupanya ka lheueh geuceurita lé malaikat Jibril bak Rasulullah. Lalu bak watée nyan geujaweueb lé Nabi, "Wahai baginda raja, rahasia yang tersimpan dan terpendam di dalam até droeneuh bahwa droeneuh, hai baginda, na sidroe aneuk dara nyang akan menjadi ratu di dalam istana. Tetapi aneuk dara droeneuh berbeda dengan inong-inong nyang laén. Pat beda, aneuk droeneuh hana dua gaki dan hana dua jaroe, bulat lagée arée meuputa-puta." Teukeujot Habib Malik, "Kapan geuteupeue lagoe?" "Wahai baginda raja, seandainya droeneuh siap sedia mengucapkan dua kalimah sebagaimana apa yang diucapkan oleh bulan purnama, Allah menjanjikan seketika dua jaroe dan dua gaki putri droeneuh di dalam istana seketika neukeumbalikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Beutôi, Muhammad?" "Beutôi." Seuketika bak watée nyan Habib Malik berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Teumasok 12.000 droe teuntra nyang geuba lé Habib Malik ban bandum meumeulok agama Islam. Teungku, Abu Jahal ho geuka Teungku, watée nyan geucok mandua boh kursi hana geudong lé Abu Jahal, beureuti dulu. Beureuti gadang. Bang geujinguk-jinguk lé Habib Malik, "Ih, hana Abu Jahal ngon kursi lé." Beureuti gadang, malée ka dua goe Teungku meutuwah, dua goe ka malée. Sigoe meunoe meulhö ngon aneuk miet. Tok ngon Nabi Muhammad roh ubit, keu cukôp malée tameulhö ngon aneuk miet Teungku. Ngon aneuk miet tameulhö. Meunang malée, tanoh leubeh beurani. Kareuna Teungku meunyoe tameulhö ngon aneuk miet, persis lagée geutanyoe Teungku ikab di asée pungo. Lheueh ikab di asée pungo, tareupah asée pungo, takab asée pungo. Soe brat pungo asée pungo ngon ureueng kab asée pungo Teungku? Brat pungo ureueng kab asée pungo. Makanya cukôp malée Abu Jahal watée nyan. Lheueh keujadian nyoe Teungku, Abu Jahal hana lé éh rumoh Teungku. Kai seumalée lé masyarakat, ho nyang geujak hai peurumoh geulé, diajek-ajek sabe. Makanya Abu Jahal, lheueh keujadian teuseubut, éh lam uteuen nyan, hana lé éh rumoh. Lé Habib Malik ho geuka Teungku, bagah-bagah geujak woe. Kareuna pakon geupeugah lé Nabi aneuk gobnyan ka geukeumbalikan sempurna oleh Allah Taala. Gohlom trok Habib Malik dalam istana, barô trok sampoe bak geureubang istana dari jiôh deuh geukalon lé Raja Habib Malik iplueng sidroe aneuk dara, seraya dia berucap kalimah, "Ayah! Ayah!" Geumeuwa-wa Raja Habib Malik deungon aneuk dara teucinta. Dengan bercucuran air mata kesenangan dan kebahagiaan, aneuk dara teucinta pun berucap dengan kalimah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutanyong lé Raja Habib Malik, "Neuk, pat tadeungoe lé gata dua kalimah nyan, neuk meutuwah?" "Ayah, watée lôn lam teungeut meunoe, ayah kon, trok ureuëng ubé raya, ayah, meusurban meujubah, geukheun bak ulôn tuan, 'Neuk, na reuncana lé gata tuboh gata geupeuseumpurna lé Allah Taala?' Lôn jaweueb, 'Ayah, itulah keinginan ulôn tuan seuumu masa.' Meunyoe nyan keinginan gata, neuk, silahkan ucapkan dua kalimah ini." Lalu lôn ucap dua kalimah nyan, ayah. Bak watée lôn beudôh, ayah, rupanya biet-biet tuboh ulôn tuan ka sempurna. Seunanglah mandua aneukda deungon ayahanda. Kareuna seunang that-that Raja Habib Malik watée nyan geucok limong boh unta Teungku, geucok limong boh lamiet, geucok limong boh krong, geupasoe lam krong nyan méuh, intan, berlian, mutiara dan sebagainya, geukirém hadiah keupada Rasulullah. Bak teungoh-teungoh peurjalanan, Abu Jahal hana lé rumoh, ka na uteuen pura-pura nyang meucani lapoh. Padahai lapoh di Arab. Rupanya teungoh geuduek-duek Abu Jahal di bak kayèe, deuh geukalon saboh rombongan. Nyan kon ureueng biasa nyan. Geupeutong Abu Jahal, "Hai, nyan awak kah ho keuneuk jak?" "Kamoe nyoe milék Raja Habib Malik, hadiah keupada Muhammad." "Oh, seutôt, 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 seutôt. Kon, kon, kon. Nyan salah peugah ka. Ka salah deungoe nyan. Habib Malik nyang cukup rapat berteman ngon ulôn tuan, kon ngon Muhammad. Ngon Muhammad ka barosa ka paké. Ngon ulôn tuan cukup göt. Nyan gata ban bandum hadiah keu lôn." Rupanya lamiet nyan hai patéh nyan. Meugeumeudoe teuk Abu Jahal ngon lamiet teuseubut. Trok beurita bak Rasulullah. Lalu trok teuka Nabi keunan, geukheun lé Nabi, "Alah hai Jahal hai, dari muda keupadi sampoe tuha hana jipeubuet. Nyan bandum-bandum nyan hadiah keu lôn." Geujaweueb Abu Jahal, ureueng cukup ramé. "Hai Muhammad, bèk ulok-ulok ngon ureueng tuha. Nyan hadiah nyan keu lôn." "Hai Abu Jahal, nyan bandum-bandum keu lôn. Meunyo han patéh neutanyong bak lamiet nyan." Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, bak lamiet peue tatanyong? Jih ureueng, ureueng jih meusulet. Man bak soe tatanyong Abu Jahal? Bak unta tatanyong barô patéh." Geuseuôt Nabi, "Boh tanyong laju bak unta." "Kon, meunyo bak unta Muhammad, bèk uroe nyoe tatanyong. Nyang keuceun tanoh han. Pajan tatanyong, meunoe 3 minggu keu teuk. Jeuet cit." Lam 3 minggu nyan Abu Jahal hana éh rumoh lom laju. Nyan barangkapeue na uteuen nyoe ka mulai éh bak gereja-gereja. Di sampéng lata, uzza, manat, geutot, sesajen, sie manok-manok gampông meulhèe boh nyang warna kunèng. Nyan 24 jam Abu Jahal meudoa hingga sampéng Lata Uzza meujaga. Wahai Lata, wahai Uzza, kabi keu lôn, entah beujeuet peugah haba. Wahai Lata, wahai Uzza, kabi keu lôn, entah beujeuet peugah haba. Hana éh-éh Abu Jahal, hana éh-éh. Sampai 3 minggu nyang keu nyan buet. Watèe trok uroe keutujôh, meuteungon geuteuk. Ka teungon hana éh-éh rupanya ka 7 malam. Sehingga teulat trok Abu Jahal, i Nabi ka meunoe ka trok. Hana trép keumudian troklah Abu Jahal. Watèe trok Abu Jahal geukheun lé Nabi karena geupeumulia ureueng tuha. Abu Jahal, boh ka, sigiliran droeneuh neuyue peugah haba bak unta. Geucok nyan peue geukheun sesajen lé Abu Jahal geutot. Lheueh geutot, geupriek manok-manok peutong lé dua krek saho, geuwét-wét bak unta. Demi Lata, demi Uzza, alah hai unta kapeugah haba. Demi Lata, demi Uzza, alah hai unta kapeugah haba. Meusaboh unta hana ibeudôh, nyang laén kheun deungon até, hi, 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 hi. Unta ka cukôp lagak igoe kan? Cukôp lagak igoe unta, maken geuwét-wét, maken diejek lé unta. Hi. Cukôp icah Abu Jahal, cukôp icah. Geukheun lé, "Wahai Lata, wahai Uzza, meusaboh unta hai tem." Peue item teuma? Geupujoe lé gobnyan berhala, maka beuteugoe-teugoe, beuteugoe-teugoe. Nyang pujoe-pujoe jén beuteugoe-teugoe, neupreh ipriek lé jén. Nan droeneuh nyang jak meuubat bak ureueng pujoe jén beuteugoe-teugoe, ipriek droe-droe. Maka bèk enteuk cukôp yakin lé geutanyoe. Neukalon doa putra, bèk sampai watèe geupeuubat ureueng geumeudoa, gunong geurudong, gunong geurutèe, maka teubiket, bèk sumpom uluwa nyan kon. Kon, kon, kon. Teugoe-teugoe, teugoe-teugoe. Hana ipeugah haba unta meusaboh. Geukheun lé masyarakat, "Jahal! Giliran droeneuh ka seuleusoe, jok watèe keu Muhammad." Geubeudôh Nabi. "Wahai hamba Allah, dengan izin Allah silahkan gata berbicara." Ibeudôh saboh unta seuketika. Peue ikheun, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, kamoe nyoe banmandum adalah hadiah Raja Habib Malik keupada gata." Watèe nyan seuketika masyarakat pro-pro jaroe, "Abu Jahal ka talu lom, Abu Jahal ka talu lom." Cukôp beungéh Abu Jahal. Geucok limong boh unta nyan lé Nabi, hana geucok keudroe mandum teungku. Saboh unta geujok keu Abu Bakar, saboh geujok keu Saidina Umar, saboh geujok keu Saidina Utsman, saboh geujok keu Saidina Ali. Lamiet limong boh, saboh geucok keudroe, saboh geujok keu Saidina Umar, Utsman, Ali. Ya, lagèe nyan geutanyoe Pak Keuchik. Ya. Rahmat-rahmat lam gampông bèk sidroe teuh nah. Tapi Teungku Imum bacut, kepala dusun kan? Lorong kado tabagi-bagilah beutôi-beutôi sapo. Beuna keu kamoe Miftahul Jannah, kan? Tabagi-bagilah rahmat. Beumeunang di sini. Rasulullah lagèe nyan. Nyang limong boh krong teuk teungku ho geuba, hana geucok lé Nabi. Ho geuba, geuruwah bak puncak bukét Gunong Abil Kubais. Sampai uroe nyoe mantong na teungku. Meunyoe tajak umrah ataupun tajak haji, meunyoe neujak umrah neupeugah bak travel, neuba lôn bak puncak bukét Gunong Abil Kubais. Hinan geuruwah mandum méuh intan berlian lé Rasulullah di ateueh bukét, geukheun lé Nabi, "Jadilah engkau semua menjadi tanah." Jinoe hana lé intan, bèk neujak kueh méuh keudeh hana lé, ka abéh jeuet keu abée bandum. Tapi ka ipageue sebagai bukti bahwa itulah situs sejarah kejadian emas, intan, berlian, hadiah Raja Habib Malik yang geuruwah oleh Nabi, geujadikan kembali menjadi tanoh oleh Allah Ta'ala. Mi meutuwah abu yang berbahagia. Singkat kata, Nabi hana trép neudakwah. Padub na trép neudakwah Nabi leubeh kureueng 23 thon sagai. Man pakon berhasil Nabi neudakwah cuma dalam watèe nyang cukup singkat? Karena Nabi memiliki peuet boh sifeuet teungku meutuwah. Meunyoe peuet boh sifeuet nyoe na bak geutanyoe lam rumoh tangga, maka jadilah rumoh tangga sakinah mawaddah warahmah. Meunyoe peuet boh sifeuet nyoe na bak geutanyoe tokoh-tokoh gampông, keuchik, imum lorong, kadus dan sebagainya, maka jadilah gampông Keudè Bungkah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tah peuet boh sifeuet nyang neumilék oleh Nabi sehingga berhasil dakwah Rasulullah? Yang pertama, Nabi senantiasa siddiq, benar. Nabi hantom sulet. Nabi hantom pernah neuseumeungeut. Meunyoe geutanyoe teungku hantom sulet ngon peurumoh, Geutanyoe peurumoh hantom sulet ngon lakoe, alhamdulillah. Rumoh tangga akan aman dan nyaman, Teungku meutuwah. Nyoe kon, óh watée geukalon HP lé peurumoh, ban bandum meutuléh Ramli, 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 padahai Ramlah. Sigoe tameusulet Teungku, seulamanya kamoe ureueng inong hana peucaya, kon nyoe mika. Nyoe. Nyoe, kamoe ureueng inong nyoe Teungku, seubeunarnya kon han meupeuidin droeneuh meukawen dua dan lhée. Tapi takot-takot, han mampu kadang-kadang. Han mampu, kon nyoe meunan mi kan? Aduh, berikan. Droeneuh mi na beungéh ngon lakoe meukawen dua. Sang nyang hana nyan hana lé lakoe. Ha, na beungéh ngon lakoe meukawen dua. Beungéh na kan? Pakon beungéh na mi? Pakon beungéh na mi lakoe meukawen dua? Pane teupeu hana adé ka na meugeumulai pih. Iyue mulai ilée óh watée hana adé, enteuk tayue taleuek pakriban. Ka setuju? Brat lagoe bab nyan inoe. Hai, hai, hai. Padahai mi kan, meunyoe lakoe geutanyoe dua boh peurumoh, kok seunang geutanyoe peurumoh. Neupatéh Tuhan. Han ka panoe. Neu lôn bri bukti, neu lôn bri bukti. Watée uroe kadang-kadang dua-dua boh ayah itam raya taseumeurah. Meunyoe gobnyan na dua boh peurumoh, tajok keu jih saboh ayah, ditanyoe saboh ayah, tameusikat-sikat ija dua ateueh. Nyan lagée cukôp seunang nyoe, pakriban ka setuju? Han cit lagoe. Brat lagoe. Beutôi Teungku. Kamoe ureueng inong Teungku, meunyoe harta silahkan terbagi, pangkat silahkan terbagi, asal tidak terbagi cok ruboh. Lé geutanyoe ureueng agam pih thèe droe. Meunyoe teukeudi bu saboh bungkôh tapajoh ka u ateueh Teungku, bèk neutakat bungkôh keudua pingsan dulu. Brat tanggong jaweueb geutanyoe ngon ureueng inong nyoe. Neutanyong bak gurèe. Cukôp brat nyoe. Keuneuk neulab keumbali kitab Fathul Muin juzuk keupeuet bab nafakah keuneuk. Dumna rayeuk nafakah geutanyoe keu peurumoh meutuléh inan Teungku cukôp brat nyoe. Meunyoe lakoe nyan ureueng kaya, lheueh seumayang suboh geucok lhèe arè breueh beusama lauk pauk jok keu peurumoh. Ilakoe hanjeuet cukéh inan, payah nyang mita warong hidéh pajoh bu. Meunyoe lakoe seudeurhana, kon kaya, kon gasien, lheueh suboh cok breueh peuet boh mok i teungoh jok keu peurumoh beusama lauk pauk, itanyoe lakoe mita warong. Meunyoe lakoe gasien, peumakna gasien siuroe mita, siuroe pajoh, lhèe boh mok. Jok keu peurumoh. Lé geutanyoe ho tatajok bak warong lé. Na ka geupeulaku lé lakoe droeneuh model nyan. Nyan kan. Desya Teungku. Wajéb keu geutanyoe lakoe bi poding keu peurumoh, wajéb Teungku. Bèk droe mantong, kadang-kadang ka lé keunong BMW geutanyoe. Boh manok wéng. Ataupun ka lé keunong jamu cap tupè, lé peurumoh reuhi ajoe ju ngon lé bambai tahi. Desya Teungku. Ureueng inong wajéb bloe poding, ureueng inong lom wajéb tabloe bajèe 6 buleuen sigoe Teungku. Han meumada bajèe 35 Teungku. Han meumada. Wajéb Teungku. Ya, kan? Makanya lé geutanyoe lakoe, bèk teulalu beurani tunyok lam mata peurumoh. Hai! Beukaturi beuh, nyoe raja lam rumoh tangga, ka jangak keunoe raja. Kadang si raja bakui kadang. Beutôi kan? Cukôp brat tanggong jaweueb geutanyoe. Cuma kebanyakan yang berlaku udép lawét nyoe, nyan udép musyawarah gitu. Dasar ateueh hadis sidroe sahabat geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, seandainya lôn meurumoh tangga, peue teuma keuwajéban lôn ateueh peurumoh?" Geuseuôt Nabi, "Peue nyang gata pajoh jok keu peurumoh. Peue nyang gata pakék nyan tabi keu peurumoh." Ladôm salah muphom. Iluweue cut gobnyan geusok handat lé, na keuh nyan geujok keu peurumoh, han mada cit. Artinya, dumna hareuga pakaian bloe keu droe, dumnan keuh tabloe keu peurumoh. Brat. Hai tabalah jasa ureueng inong Teungku meutuah. Ureueng inong magun hana wajéb Teungku. Ureueng inong seumeurah hana wajéb Teungku. Ureueng inong peususu aneuk hana wajéb Teungku. Nyang wajéb bagi peurumoh keu geutanyoe lakoe, nyoe ka lôn mulai ata ureueng tuha nyan lé, abéh. Ata lé. Nyang wajéb peurumoh keu geutanyoe lakoe peue teuma? Geupreh woe geutanyoe lakoe ikeue rumoh, geumat ija andôk sikrek, geulap ruôk, Meunyoe na tasôk ipatu, geusuet ipatu, na tasôk kawoh gaki, geusuet kawoh gaki, alèh nyan geupeupakèk ceulemek bak takue, geukheun lé peurumoh, "Bang, ipat breueh, ipat kanot, magun." Ureueng inong hana wajéb magun. Makanya bèk brôk akai keu peurumoh tu. Neukalon, na pernah keujadian lam seujarah, bak watèe geuwoe Nabi geutanyong bak Aisyah, "Aisyah, na makanan?" Hana, geuteupeue lé Aisyah. Geucok Aisyah geupeuduek keudeh lam sangè, meusigoe ngon sangè u luwa. Na keujadian lagèe nyan? Droeneuh na? Sigoe-goe. Peue cit keujadian tatkala geulop sangè lé Rasulullah hana makanan? Geutanyong bak Aisyah, "Hana makanan Aisyah?" "Hana ya Rasulullah." "Meunyoe meunan ka keuh lôn puasa." Pakon meunan jawaban? Membuktikan magun kon keuwajiban peurumoh, keuwajiban geutanyoe lakoe. Nyan kadang i peurumoh hana brat. Eh, ka teubiet bahô mandum. Nyoe hana wajéb magun peurumoh, beutôi. Cuma ilop balek kitab Jawaqit Jawahir. Kiban geupeugah lam Jawaqit Jawahir, rupanya lakoe neumeuteumé. Teumé teungoh beureutoh bacut-bacut geukheun lé lakoe, "Dek, kadang meunyoe ka lieh lé droe keu teumé nyoe bagaih puléh, wajéb lieh." Atawa kadang lakoe droe meurapuk, geukheun lé lakoe, "Dek, ka lieh dua goe, kadang sibagaih puléh rapuk nyoe, wajéb lieh." Neutem lieh teumé? Meunyoe han ipat breueh magun. Neutem lieh rapuk? Meunyoe han cok ija ha. Nyoe kheueh nyang geukheun deungon udeb musyawarah. Dari dasar nyoe kheueh lahé harta gono gini, harta seuharka. Lam bab peurae ka hana harta seuharka. Pat lahé harta seuharka? Karena geukiah lé ulama, harta seuharka gara-gara sama-sama berusaha, sama-sama bekerja, hinan lahé harta seuharka. Lam rumoh tangga lé geutanyoe juga demikian, sama-sama bekerja. Beudôh lakoe jak mita raseuki u luwa, nyang pada hakikatnya magun keuwajiban ateueh lakoe, seumeurah keuwajiban ateueh lakoe, seumampok hiroe rumoh keuwajiban ateueh lakoe, tapi geupeubuet lé peurumoh sama dengan sama-sama bekerja. Lakoe bekerja i luwa rumoh, peurumoh kerja dalam rumoh, walau kadang-kadang bentuk kerja tidak sama-sama bekerja, walau bentuk kerja tidak sama. Karena sama bekerja, maka sama memiliki hak kekuasaan ateueh harta. Geukheunlah harta seuharka, gono gini ikheun lé Jawa. Maka maté lakoe, peurumoh meurumpok, na nyang adat seuperdua dari harta lakoe, na nyang meuadat seupeulhèe, nyang geupeunan harta, nyang peunteng siddiq, beujujur bèk sulet. Nyang keudua, amanah beuteupeurcaya. Bèk tapeugah bak lakoe, "Bang, lôn jak ubat tupat beuh," tahu-tahu ka trok iho, hana tatuho ka trok widi rayeuk. Hareuem, na tadeungoe? Nyang keulhèe tabligh bèk som-som. Peue nyang na beuteubuka lé geutanyoe deungon suami. Suami juga demikian beuteubuka deungon peurumoh. Bèk som-som péng teungku. Watèe hana lé péng baru tanyong bak peurumoh, na tasom-som yue bantai, bèk meunan. Nyan nyang teurakhir fatanah, beucerdik, kon cerdas. Pat beda cerdik deungon cerdas? Meunyoe cerdas meutuléh nilai bak keureutah. Nilai 3, 9, IP 3,4, iwoe u gampông 24 jeuem keuneuk peungeuet bak ureueng bangai. Maka nyang geuyue bak geutanyoe kon cerdas, cerdik. Peue teuma cerdik? Mampu menyesuaikan diri dengan keadaan. Neukalon Nabi. Ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan musuh, beliau lebih beringas daripada singa. Tapi sebaliknya, tatkala Rasulullah berhadapan dengan sahabat, beliau lebih lembut daripada sutra. Cerdik Rasulullah. Watèe Rasulullah ngon aneuk miet, boh aneuk miet. Geutanyoe beumeunan beucara-cara geutanyoe cara mengayomi aneuk miet. Bèk deungon gaya ureueng tuha, lagèe gurèe peugah meunoe. Nyang nan aneuk miet memang batat. Meunyoe teukeudi taeu aneuk geutanyoe iduek imeuratéb keudroe, nyan kon lé jih nyang payah rajah ibu. Karena nyang nan aneuk miet memang igroe-groe. Meunyoe iduek imeuratéb ipeuabéh tarekat nyan ka kon lé droe nyan. Mana jih nyan? Maka beutôi lagèe haba gurèe meunoe, tinggai that-that lé balek. Pat geuteumeung logika nyan, nyoe that-that nyan. Alah logika Gus Baha si sang nyoe ka. Nah, biasa logika lagèe nyan, logika geubahas. Beutôi, beutôi nyan. Makanya, lôn peugah bacut teuk, karena nyan aneuk miet. Neujok bak kamoe keunoe peureuté aneuk miet. Bèk dipeugah kamoe keu aneuk miet, nan deungoe. Nan deungoe. Memang aneuk miet lagèe nyan. Neuba bak kamoe, tapi bèk neupeujeuet kamoe keu aneuk miet. Artinya apa, Tra? Aneuk geutanyoe wajéb meununtut umu 6 thôn. Maka hana istilah keu geutanyoe ureueng chik, hana watèe lôn peubuet aneuk lôn sibok. Wajéb meununtut aneuk umu 6 thôn, ateueh soe wajéb, ateueh ureueng chik geupeubuet aneuk. Rupanya ureueng chik kon ureueng malém. Geucok aneuk geuba keunoe u balèe. Nyoe gurèe hinoe i balèe, ureueng nyang peuglah keuwajéban geutanyoe Teungku meutuah. Soe gurèe i balèe? Ureueng nyang peuglah keuwajéban geutanyoe deungon Allah. Maka beuna meuyum dan beuna hareuga. Na neudeungoe mi? Watèe lôn tuan simak haba gurèe meunoe, antara nyoe ngon kon. Aléh nyoe, aléh kon, aléh kon brat keu nyoe, aléh nyoe brat keu kon, antara dua. Karena pakon tapeugah meunan, ulôn tuan ureueng seumeubeuet teuma. Nyoe kon keujadian hinoe, nyoe keujadian bak lôn. Hinoe siureueng göt-göt mandum, jameun kon lôn jak keunoe cukup göt-göt ureueng. Cuma sidroe dua sagai nyang kureueng, pat, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan. Cukup göt-göt ureueng hinoe, daerah lôn lôn kadang. Nyan meunyoe les bahasa Inggréh, sibuleuen 700 ribèe, hana meutheun, mutlak geubayeue. Les kimia, lam 3 minggu 2 juta, 2 juta geubayeue. Les bahasa Arab juga sama. Watèe beuet u balèe, 20 ribèe geulakèe pèng minyeuk, meutheun 17 buleuen ka. Lôn neuk tanyong, watèe trok lam kubu eunteuk na geutanyong lé malaikat, "How are you, nak?" Na geutanyong? Hana geutanyong. "Why?" Na geutanyong? Hana. 3 min plus tambah M2 kuadrat berapa? Hana. Peue cit geutanyong, "Ma rabbu?" Pakon jeuet tajaweueb nyan gara-gara gurèe geutanyoe hinoe i balèe aneuk meutuah. Hana yum 20 ribèe nyan, hadirin sekalian. Oh, watèe taingat deungon keuwajéban geutanyoe tadidik aneuk. Apalagi hadirin sekalian nyang ulôn tuan peumulia. Deungon peunoh harapan aneuk nyoe beujeuet keu tukang bantu geutanyoe kelak. Ék mungken jeuet keu droe? Mustahil, mustahil. Alangkah seudeh, alangkah rugoe. Oh, watèe geutanyoe teungoh sakaratul maut, meusidroe aneuk hana beuet Yasin di sampéng geutanyoe, cukôp weueh teuh. Bahkan pernah keujadian nyoe, bak watèe mak teungoh teumeukok sakaratul maut, ipike lé aneuk, "Mak, ueng ngon boh salak," ipike. Ibeudôh aneuk ijak bak teungku imum, "Teungku imum, teungku imum, putra aneuk, mak lôn ueng ngon boh salak." Geubeudôh teungku imum bagah-bagah geujak seuleusoe, geupike biet-biet ueng ngon boh salak. Watèe trok teungku imum geukalon, "Alah, hai nyak meutuwah, kon ueng ngon boh salak. Mak gata teungoh sakaratul maut." "Oh, sakaratul maut?" "Nyo." Oh, teungku imum tamong laju, teungku imum beuet Yasin. Ini duek luwa. Iwai-wai kui pipi rukok gurèe luwa. "Pakon hai tamong dalam?" Kata jih tamong dalam. Nyang na ibuet uroe jih, anakum ngon ana bana. Mat mungken iduek sampéng. Anakum, banakum, tanakum. Singoh meuninggai uroe nyan maté laju. Teulah, teulah. Geutamong teungku imum, geubeuet Yasin lé teungku imum. I aneuk meutuwah ho i luwa, ijingok lé sigoe-goe, tanyong bak teungku imum, "Teungku imum, pakiban mak lôn ka lewat?" "Ka lewat," itanyong. Na galak na aneuk model nyan mi? Lara beuleue juga. Dah tapeulara manok itu boh-boh. Teulah. Leubeh-leubeh lom bak watèe geutanyoe ka maté tawoe bak Allah. Takalon dari keureunda meusidroe aneuk hana nyang jeuet keu imum seumbahyang jeunazah, cukôp weueh teudeungoe. Oh, takalon u luwa. Soe imum ka panoe, teungku imum gampông lagau aneuk lôn ho ka, cukôp weueh teudeungoe. Geutanyong lé teungku imum, "Hai, aneuk almarhum ho?" Geuseuôt lé ureueng laén, "Sang ka ijak u meulasah, ya cok beulangong, nyang na tinggai khauri sagai." Hana weueh teuh. Kadang ka trép kayém doa, bagah maté, kadang ka trép hana khauri. Cukôp weueh teuh. Lapan sinyak nyang agam meusaboh han jeuet keu imum seumbahyang jeunazah, cukôp weueh teuh teungku meutuwah. Nyan watèe nyan barô teulah. Pakon hana nyang jok bak beuet? Pakon hana jok bak beuet, keupeue lom pakon hana makna, Teungku meutuwah, Abu yang berbahagia. Oleh karenanya nyoe sinyak geutanyoe nyang kana hinoe. Ka mampu ituri kitab lakée idin bak gurée, ba ho laén lom bak dayah rayeuk. Kon hanjeuet jak sikula. Ulôn tuan juga na sikula, dak lagée-lagée nyoe hi SHI meutuléh, SHI. Na lôn jak sikula kon hana. Tapi ingat, ileumé agama jauh lebih penting daripada ileumé donya. Apalagi geutanyoe ureuëng dayah, bék susah. Nyan lheueh tamat mahli neubeuet, neulakée ijazah bak dayah, neukuliah bak syariah. Cok prodi ahwal syakhsiah peradilan agama, cukup mudah geutanyoe kuliah. Pakon? Karena ubena pembelajaran hinan bak prodi nyan ka abéh takuasai. Hana meuhèk teupie. Jeuet takheun bak dosen, "Hai, uroe nyoe hana kutamong boh," ka beureh. Tamong ni tatamong tanyoe susah. Ya, maka beuet, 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 bék susah. Kon Teungku sinyak lom meunyoe jak beuet, takot sapeue hai rupa bloe hai, nyoe panak pike-pike hana keureuja, beuet ikeu nyoe. Nyoe cah beutôi. Inong hana keureuja tu. Keu peugawée kon sapeue hai nyang na malam lôn seumeubeuet uroe, lôn seumeubeuet malam, lôn seumeubeuet uroe, seumeubeuet beungoh, lôn seumeubeuet lam simalam lhée pat lôn seumeubeuet. Lheueh Maghrib, lheueh Isya u dayah droe. I dayah droe poh 2 atawa poh 3 barô leupie beuet. Singoh beungoh beuet, lheueh leuhô beuet. Ék lom lom. Ék lom peugah rumoh nyoe. Artinya peue nyang peureulée lôn peugah? Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh meutuwah, hareuta hana payah pike. Allah ka lheueh geuteutapkan keu hak milék geuta. Nyoe sagai masalah. Cukup jai ureuëng ka kuliah nyang berhasil picah. Hai, per tahun 10 ribée droe leubeh wisudawan, wisudawati di Aceh. Per tahun. Hai, lam sithon meuploh ribée wisudawan, wisudawati. Meuploh ribée. Bak Unima, bak Unsyiah, bak UIN, IAIN, nyan Cot Kala, Al Muslim, nyan STI dan sebagainya. Lam sithon 10 ribée takheun laju. Nyang dibutuhkan lé kantô 1000. Nyang wisuda 10 ribée. Nyang dibutuhkan 1000, 9000, 900 teuk hôi neujak. Na kantô abune ih. Nyan kan. Makanya keujeuet lôn peuingat mandum kon hanjeuet kuliah. Kon hanjeuet jak sikula. Tapi prioritaskan ileumé agama. Leubeh-leubeh lom bak watée maté ureuëng chik teuh. Geutanyoe beujeuet keu imum, hendaknya mi meutuwah beuna aneuëk iduek bak ulée geutanyoe lheueh iculok geutanyoe bak uruek. Lheueh ikeumiyueb geutanyoe iduek bak ulée ipeurunoe geutanyoe, "Mak, Ayah, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh nyan droeneuh bék reusah dan gundah." Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, "Hai mak, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka," dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, "Hai mak, ayah," dengan lidah yang fasih, i'tikad yang sahih, "Allahu Rabbi." Leupie geutanyoe lam uruek Teungku meutuwah, subhanallah. Watée teungoh malam, takalon lé geutanyoe lam alam barzakh teungoh sidroe kadang dalam keuadaan seupôt-seupôt Teungku meutuwah. Beuna aneuëk nyang rindu keu geutanyoe. Beuiteupeue baca kulhu meudua kali ikirém keu geutanyoe teuh. Beuiteupeue baca Yasin meusigoe trok, kadang-kadang ikirém hadiah keu geutanyoe. Teungoh malam nyang lagée nyan rupa beuiteupeue beudoh Teungku meutuwah. Sikureueng-kureueng jih ikirém Fatihah keupada geutanyoe meuhan cukôp weueh teuh lam kubu. Dari gohlom na tateumeung peulahé, lheueh tapeulahé, tabri didikan, aleuh nyan taayomi deungon beurbagai macam pakaian, makanan, teumpat tinggai. Takalon geutanyoe maté ikubah ideh lam alam kubu sidroe di teungoh malam Teungku meutuwah. Aneuëk nyan imeuseunang-seunang di ateueh donya, teulah geutanyoe Teungku meutuwah. Hareuta nyang ka lheueh takeubah ibloe pakaian, ibloe bajée, ibloe moto, ipeugöt rumoh. Tapi keu geutanyoe tan teuingat hadirin sekalian, rugoe, teulah, teutapi teulah bak watée nyan hana lé manfaat. Maka mulai jinoe kheueh Teungku meutuwah, bukalah pintoe até geutanyoe, utamakan aneuëk nyoe, jok bak teumpat pendidikan ileumé agama Teungku meutuwah. Peuyum gurée nyang seumeubeuet Teungku meutuwah. Karena geupeugah lam kitab Ta'limut Ta'lim, aneuk nyoe han akan jirumpok ileumèe agama, keucuali sikureueng-kureueng jih beuleungkap limong boh syarat. Nyang peurtama, bak watèe ibeuet aneuk nyoe beuna gurèe seumeubeuet, meunyoe hana gurèe, setan keu gurèe. Nyang keudua, beuna kitab bak watèe ibeuet, bèk gadôh leupah kitab gob beukeue meutuah. Nyang keulhèe, beuna alat teumuléh, polpen, pensel, lhèe ngon buku. Karena ulèe aneuk geutanyoe kon memori komputer, maka na nyang peureulèe tuléh. Nyang keupeuet, beutrép masa aneuk nyoe ijak beuet mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyang keulimong, beuna ikatan batin antara ureueng chik si aneuk deungon gurèe si aneuk. Insya Allah, aneuk nyoe akan neupeujeuet lé Allah ileumèe agama. Na neudeungoe mi, na neudeungoe abu, beujitem beudôh teungoh malam tameulakèe bak Allah Taala. Óh lheueh geutanyoe tawoe bak Allah Taala, seuleusoe aneuk meutuwah nyoe ibaca kulhu dua goe sapo, beu iteupeue beuôt dua jaroe, imeudoa dimeulakèe keu geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah ya Karim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah ban-bandum desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati ya Allah nyang tersembunyi. Amphon ya Rabbi segala desya. Neupeuamphon ya Allah desya dua droe ureueng chik kamoe. Beuneusayang ya Allah ban dua droe ureueng nyoe lagèe neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya ban-bandum gurèe nyang bi ileumèe keu kamoe dumna. Neupeuamphon ya Allah desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Ya Allah, neubi keu kamoe ileumèe nyang beuleubeh supaya nyak saheh ibadat dumna. Neubi keu kamoe ya Allah hareuta nyang haleue, bèk roh kamoe geue nyang hareuem nyang Droeneuh tham ya Rabbana. Ya Allah, neubi keu kamoe aneuk nyang saleh dan salehah, aneuk meutuwah nyang jitem ibadah seuumu masa, aneuk nyang tem meudoa keupada kamoe po ma ngon ayah bak watèe kamoe meukeubah donya. Ya Allah, neubi udép kamoe dalam donya seunantiasa bahgia. Di akhirat, ya Allah, neupeusapat kamoe beusajan nabi, sajan aulia, sajan syuhada, sajan ulama di dalam syuruga. Beujiôh kamoe, ya Allah, dari meubagoe azeub neuraka, dari meubagoe azeub neuraka, dari meubagoe azeub neuraka. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuturi bak kamoe, ya Allah, nyang beutôi biet-biet beudeuh beutôi, neubi keukuatan keupada kamoe seuhingga kamoe, ya Allah, beumampu meupeubuet keubeunaran. Ya Allah, neupeudeuh bak kamoe nyang batan itu beunar-beunar batan, neubi keukuatan keupada kamoe, ya Allah, seuhingga kamoe mampu meupeujiôh beurbagai macam keubatilan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, peusan terakhir ulôn tuan mi. Beugöt-göt deungon lakoe, beucarông-carông hireuen lakoe mi meutuwah. Lé geutanyoe apalagi udeb nyoe kon lé bak jameun thon 76. Watée éh ngon lakoe beuwangi-wangi nan deungoe, bék mantong bée keurungkong nan teuka éh nan deungoe. Nyan desya teuh mi. Maka woe hinoe mi kon, woe hinoe. Bék tuwoe-tuwoe sikat igoe lé nan deungoe. Bék sampoe watée éh ngon lakoe siat-at geutanyong, "Hai ma, ka tatô geuntot lom?" Rupanya bée dapah bée geuntot. Ha, maka aleuh sikat igoe boh minyeuk wangi nan deungoe mi. Beuwangi-wangi, begitu pula keu geutanyoe nyang lakoe-lakoe beumeunan bék bée matam. Artinya, menciptakan rumah tangga yang sakinah itu ada jalannya geubri lé Allah Taala bak diri geutanyoe pribadi. Poh 10 ulôn tuan langkah, poh 12 jinoe ka diteuka, 2 jeuem leubeh kureueng ulôn tuan bicara, maken le tameupeugah-peugah le salah deungon keubeunarannya. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, peue mantong nyang ulôn tuan narit, mudah-mudahan kiranya jeuet keu peunawa bagi geutanyoe bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe mita kepada seluruh santri. Jadi lam padum